se ingem? Nanga kona gamla a um thei mong nangem? Nangman chunglang la ngai ding joh a lungngaina nei pe. Ka bel Jesu nang ka la ngai jing e. Nangma kom nai ja um jing ka nom. Ka ngai Jesu ei ching a, ei ngailu hepa. Ei vop a lhagao theng ka ngai Jesu. Ken vang jou ponge. O kou kithei hileng phat hi kithei le ka nom. Leiset kikhel hen lang phat hi kihei jo le kati. Ka ngai Jesu angsung bou va um ka nom e. Nang kom nai a um jing ka nom o, ka ngai lhagao theng. Nangma kom nai ja um jing ka nom. Ka ngai Jesu ei ching a, ei ngailu hepa. Ei vop a lhagao theng ka ngai Jesu. Ken vang jou ponge. O iti san hitam, o iti gil hitam, mihem a ding. Kei a ding a lhingset e, kei a ding a bul lhingset tai. Nangma kom lhun kal ka ngalel ngei e. Ka lhan nangma a vachoi na mun a chun. Nangma kom nai ja um jing ka nom. Ka ngai Jesu ei ching a, ei ngailu hepa. Ei vop a lhagao theng ka ngai Jesu. Ken vang jou ponge. Pakai toh kimuto ding bou ei nem e. O iti ka ngalel hitam, Pakai mel mu kal ka ngalel. Chuteng le ka kipana chamkim tante. Ka mitlhi jong ei thehul peh tante. Nangma kom nai ja um jing ka nom. Ka ngai Jesu ei ching a, ei ngailu hepa. Ei vop a lhagao theng ka ngai Jesu. Ken vang jou ponge. Lunjahao Chongloi le Nu Nulun Hatkho Chongloi, houdan thenga jineina dinga lhahdohna le vangthompehna kin gon. Amun, anikho 29 January 2025 Wednesday. Aphat 12 noon, amun East A Church Molnom. Conduct Upa Hemjangam, Houbung Vice Chairman. Kin thempu Reverend Ngamminthang, Area Pastor MNPA. Mipi vahchoi lasahna Houbung la number 28, Pakai phattheina neilhauvin. Thangvah taona Upa Otpuhem, Molnom Christian Church. Houbung te phat, houbung seiphatna lekha pehdohna, houbung secretary, Pro Upa Hemkholun hung hintin, lemna thuseina Upa Lampao, insung mi upa, maicham semna, Nu Lunhatkho anu, tilkhouna le vangthumpehna, Area Pastor pan lantin, Labung Church Square hung hintin, houbung te phat a, East A Church Molnom, Women Department, Mission Department, EYD, aban le Molnom Christian Church hung hintin, chule Molnom Youth Club te phat hung hintin, pute phat houlimna, Nungah Grace Manghoinei hung hintin, vahchoi lasahna Nungah Tracy hung hintin, abana insung mite phat, kipa thuseina le phatcheina le ankong taona, Upa Jangpao. Tunia palainu ding hile Nungah Olivia Lamthinnei. Aji ding pa GL M Hemminlal Haokip, son of M Thongkhotong Haokip. Address Nam Village, Tengnoupal. Program gongtu Molnom Church Committee le insung mite ho. Chuchu tunia phat chomcha kimanchahna diu hung hintin, kala a, aphat dungjuiya, phat dungjuiya, ahung phat ahung um a le hung kipe pe intin. Tuhin, mipi Pathen vahchoi lasahna houbung la number 28 chu khongbul lang hon nei kimpeh uvin tin, ibonchauvin ana ding utin. Kalung kipah ding sari. Nang ngailutna lung neipe ding. Khat cheh in nei lungset un. Nei thahsem un, tha neipeuvin. Gamthip kajot laiseuvin. Thangvah toh thon kachoi tanui. Na thupha neipe jal un. Na mi huhhingna kapunan. Leiya kahin laiseuvin. Tahsan um tahtah neisouvin. Ipi nge tahsan chingna. Chuti chun vanthu na. Keiho chenpi kou teng. Vantil le puitou ding chu. Anung jui ding kipah. Christa toh vaihom khom theina. Tonsot kimlou van gam a. Pathen thangvahna Ahin kate, chunga, awan kate ching. Achate taona ngai le jinga, ahenga thumte pin, Pakai hingjing ka Pathen, tuni nikho, kachanu, Manghoi dingin, nangma nachai-atna nikho chule, nu le pa, houbung mi, khosung mi, latam thei tah a, namin a kingin naring kimte ho. Phatah a mang thei a nei koi jal uvin, kipa namin theng kahin thangvah u ahi. He Pa, hiche kingona, mingchung hihen lang mingchung lou hijongle, ahung kimangcha ding ho jouse nangin, nalhagao a, namel a hin von dingin nahenga kahung tauvin ahi. He Pa, lungset them hingjing ka Pathen, adeh in kin theng hin la ding, nalhacha nangin hin dinpi in lang, Pakai ka kingon u hi phatah cha, anoh phatna umlou hela, achai tah a, nangma mapuina ngaicha thangvah puma, hichea hin eingailu uva, Pakai Jesu Christa mina nahenga kahin thum ahi. Amen. Kipa umtah lungmon um taona ineipi u Upa Pu chunga kipa thu phong uve. Abana nasah lou hitin, houbung seiphatna lekha simdohna Upa Pu kahin kou e. Houbung seiphatna lekha ana simdoh tau hite. Evangelical Church Molnom, ECA, ECCI. Reference number, Marriage Recommendation 2025, number 3. Houbung seiphatna. Miss Grace Manghoineng, daughter of Mister Lunjaho Chongloi hi Molnom ECA houbung member lhingkhat ahi. Ama hi Church Choir, Khanglai Lamkai chule Chapang Sunday School teacher a gunchu tah a pan ana la jing, homtho umtah houbung member khat ahi. Houbung china dungjuiyin kichenna lekha jong akitah in ima boina aumpon. Houbung dan thenga ajinei mona ding imacha akimudoh pon ahi. Pathen in amalam hinkhoa lhonpi jing tahen. Biodata. Min, Miss Grace Manghoineng. Apa min, Mister Lunjaho Chongloi. Anu min, Missus Hatkho Chongloi. Apen ni, 26 March 1991. Baptize chan ni, 12 April 2006. Baptize chansah, Reverend Nokhopao. Dated Molnom, 29th January 2025. Ahin simdoh le suihinkai, Pro Upa Hemkhulun Haokip, Secretary, Molnom ECA Church. Tun hiche houbung lekha hi moulangte houbung lamkai ahung penpen khat koma ala thei ding khat hung hen lang, hiche pehdohna kahin nei ding ahi. Aban hun sah lou hitin, lemna thuseina Upa Lamkhuna kahin kou e. Amasapen in, tuni nikho, nikho hoitah le phat pha damna eipeuva, i Pau Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni hin ka u teni, ka u Lunjahao le ka u Hatkho hin Pathen goupeh cha li anei jin, amanin jong, hitichun Pathen jana le, ahilouleh Pathen houbung dan langa hin amanin jong agelkhoh in achate ho jouse hi houbung dan theng le Pathen dei bangin ahin lhadoh lhonin tuni hi chanu hi ajona pentah ahin aliuva, hitia hi ana lhahdoh ahi jeh in, kipa umin amani jalin Pathen kathangvah in. Chuteng le tunia hilai muna, hiche kin, kachanu kin lhahdohna dinga kin a hung jao ho, upa ho, chuteng le pastor ho ahin, chuteng le hou lamkai ho, evangelist ho, chule pi le pu dol, nu le pa dol, chuteng le mipi ho jouse, ka ngailutna le ka jana, chuteng le ka lemnan, ka khut jet lamin, jet nin chibai kahin bol un. Chuteng le, abanin, hiche kichai teng hile, ngailut ankong akigongin, hijong hi ahung jouse, an ne louva kile lou dingin kahin tem uve, kakipah e. Tun ngounu anu in maicham semna hung bolpeh uvin tin, ahoulim nung le phat chomcha hung houlim in tin. Kakipah e, tuni kho a, houbung, khosunga houbung lamkai ho chunga jong kipa thu kasei un. Keiho inkon hi Molnom kalhun kal u, ka houbung lamkai ho kasuboi cheng uvin, Pathen jal in tu hi athum veina houbung Molnom a hin chate lhahna kanei un ahile, lamkai te ho chunga kipa thu kahin sei in, chule ka houbung mi thengte le khosung mite ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi e, amasa in. Chule tuni kho a khosung le keng le kai a hunga, Grace loi te ho hihen lang, insung mi ngailutna jal a hung ho hen lang, boncha kei chunga va jong Pathen min in kipa thu kahin sei in, Pakai in eilungset uvin, eingailu, eiching jing uvin. Gal le tol inei vang uvin, gal le tol neilou bangin, Pathen min in ivahchoi sei thei uva. Keiho kin ho neihung kipapi thei jeh uvin, nachung cheh uva Pathen in phatthei naboh hen, tin Pathen min in kahin sei in ahi e. Majon lam ding te hihen lang, khotol mi houbung hihen lang, keng le kai a eingailu ho le boncha kei uvin, Pathen in phatthei eibohna diuvin keima in maicham kahin loi e. Keima phat chan chu tante. Kipa ume, anua kona maicham semna ineipeh uvin, ama jal in Pathen thangvah uvin. Tua hi apoi tunia kikhopnau poimo pen, tilkhouna le vangthumpehna. Kin thempu Pastor pu na phat hin la dingin kahin kou e. Tuni nikho a, amasa penpen a Pathen in damna eipeh uva, program houbung in ana gonte ho, insung mite toh kijatoh a, tuni nikho a sopinu Grace lhahdohna dinga program igonte ho, houbung sung, khosung veng sunga itiham khat in thina manna te ho ana um henlang hile, i program u hi ichan ham khat a hi boipha dingin ahin, hijongle hiche ho umlou hela Pathen in damna eipeh uva, akinte ho, ahilouva le tuni nikho a, ilhah dingu houdan thenga, nungah Grace lhahdohna le vangthumpehna kinte ho hi kilom tah le phatah a jong pan thei tah a Pathen in eikoi jeh uvin amasa penpen in Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Tuni hin kin thempu hinan jong pastor ho ahin, houbung upa ho ahin, chuteng le ahung kikhom mipi ho jouse, pasal langa kon hintin, numei langa kon hintin, Pakai lhacha ho hintin, koi hijongle ahung kikhom ho jouse kin thempu hinan nabonchauvin chibai kahin peuvin ahi. Kipa um kasan, nungah Grace lhahdohna dinga kin kigong hi ana sot thim tan, hijongle tulai gal le tol lai ahi jeh in, khosung vengsung ahilouva le, gamsung uva hin boina jat chom chom hung lhung thei ding ham ti ho hi lunggel ngaitonan ana kinei thouvin, keima tah jong minister hina in taona in kana geldoh in, hinla eihon masang jep a chun lai houbung a kon in jong nungah khat lhah in ana um in, ama jong chu houbung program thupi tah a kigong jing lai ahin, hijongle, gamsung gal le tol nei lai ahi jeh uvin, dei bangin hon sunga ana kilha thei tapon, in mun a hichun ajan jan in ana kilhan. Hitobang ho chu mihem in jong kitoh thei ahin, hijongle tuni nikho a, kinte ho, damsel a boilou hela tongthei a eikoi pau Pathen avel a thangvahna kagah peh hintin, Pathen thu khat le ni hin siming kating, tilkhouna chomcha khatcha, sotlou cha khatcha hin nei inge kating, chujong tengle tuni nikho a ikin thupi pen u vangthumpina kin kahin man a le keima kin phat hung kichai ding ahi e. Amasapen a dingin Proverb thuchihbu iti pen u Proverbs bung 3-na chang 5-na a chun kahin simdoh nomin, nalungthim pumpin Pakai jeng tahsan in, nangma chihna meimei jeng kisong hih in. Nachihna lam lama Pakai jeng phongdoh in, chutile aman nalampi jouse nasem jangpeh ding ahi. Pathen in athu simdohna teho jouse athah pan phatthei eiboh piu hen lang. Chutengle Philippi bung 4-na chang 12-na chun, nemcha umji jong kahen, haotah a, ninglhinga umji jong kahe, ima jouse le thil jouse vatah a um le keltah a umji, ninglhinga umji le lhasama umji thuguh chu kakihetdoh ahitai. First Peter bung 3-na chang 4-na a chun, lungsung a guhthim mi, nunnem le lungnem, kemthei lou jem chun kijem jou hen, hichu Pathen mitvetna manlu tah ahi. Tuni nikho a Pathen thu kahin simdoh ho jouse hi akilom lou sa jong chu um maithei u hitin, hijongle tuni hin keiman kavetdol in, hiche hi kimang le phante tia lunggel ngaitona kanei dungjuia chu kahin simdoh ahin. Amasa penpen a hin tuni nikho a nungah Grace hi tahsa mihem mitvet dingin nu le pan jong neo lai a pat hin school a ahin kaisah tou peh in, hetna chihna teho ahin jil tousah in. Hiche dungjui chun tuni nikho hin ama jong pilhingset ahung hitan. Pilhingset ahung hi jou nunga hin atoh atham ho ivet tengle mihem a dinga chu sit um behseh lou. Ahilouva le hiti jep le pha inte ti hi seithei ding hi tam behseh dingin kagingcha pon ahi. Hijongle mihem kiti hi eima chihna le thepna hi ikihahson behseh tengle hin ima lampi a hi eia dinga kipallhuhna ana hi nom jo jin ahi. Hijeh chun tuni nikho hin isopinu adeh in Grace ahin kaga tilkhou nom chu hilaiya Proverb lekhabu in, nachihna lam lama nalungthim pumpin Pakai jeng tahsan in, nangma chihna meimei in kisong hih in, nachihna lam lama Pakai jeng phongdoh in, chutile aman nalampi jouse nasem jangpeh ding ahi, ati banga chu. Mihem hi hetna chihna tamtah inei a, hetna chihna sangtah ijil a, hiche ho ikison jing lai hi, ikison tengle bou chun mihem hi akilhu thei jin, akiboi thei jin ahi. Hijongle hoilai mun hijongle ilungthim pumpia Pakai Pathen chu neocha ihi a patna ihin puitoupa Pathen hi itahsanna pa hi lhaso louva ikoi a, hitia chu eima chihna meimei a kisong louva, ichena lam jousea hi Pakai Pathen chu ipansah jing tengle hin ilampi hi jineina hintin, hoilai muna nachena hintin, natoh nathamna hintin, ipi nabolna hijongle nalampi hi lamjang ding ahi ti pa hi sopinu Grace koma kaga seidoh nom thupi pen khat chu ahin. Phat masang jema chun amaho in a jong kholai lenna khatvei kana nei in, hitichun Pathen thu a seithei chan chu kihoulimna te ho jong insung mite toh kana nei khom uvin, hiche banjoma tuni nikho a hi athupi pen a nei ding u chu, numei kiti hi aji nei ding hi kipa um tah ahin, alangkhat a isei a le chun ipi ham, ahung chenna insung, apenna patna ahung seiletna, anu angsung, apa angsung hin dalha a, ahet khah lou aji ding inte ho ajot hi hoitah igel a le chun, pachat jong umtah ahiuvin, hijongle tuni nikho hin, pachat umtah ahin aban uva chun tuni nikho a sopinu Grace in, hiche nachena ding mun a hin, mailam jona ahilouva le jinei ding, kalsong doh ding nahi tah jeh ahi, tunia hi mihem in ihinkhoa ikivonna dinga deium mama chu lungnem tah a kivon angaijin. Numei kiti Proverb lekhabun eihil u chu ipi ham tile, apoh leng lunga thil hi akisei tengle hin, alungsa, alungdam khat jong chu akisuluhang thei in. Ahinla, onem heucha a thusei kiti hin alungsa ahilouva alunghang khat jong chu alungdamsah thei in ahi, ti hi asei in ahi. Hijeh chun First Peter bung 3-na a kona isimdoh nauva chun, nunnem le lungnem kemthei lou jem chun kijem jou hen, hichu Pathen mitvetna manlu tah ahi, ti pa ahi jeh chun. Tuni nikhon Pathen thu a kona pansahna thei mun tamtah aumin. Adeh deh a, tunia kaga seidoh nom chu numei keng nei ho jouse dinga ipi ham jildoh thei ding le Pathen thu a kona hi, Pathen thu a ikibulphu jinga, imajon insung itehpi hintin, itehpu hintin koi hijongle, amaho angsunga hi, ipi ham, ilitna ibol theina ho hi iso ding vang chu ahipon. Amaho angsunga hi nemtah a kingai nemtah a hi ium thei jinga le, hichu Pathen mitvetna dinga jong manlu tah ahi ati banga hi tuni nikho in Grace jong hiche nunnem tah hung kivon jinga, nemcha um ji jong kahe in, hao tah um ji jong kahe in, ahilouva gilkel tah um ji jong kahe in, oiva tah um ji jong kahe ati banga hi. Namajon insung hi incheng tah jong hithei intin, ahilouva le, inchen jat chom chom, kivaihom dan jat chom chom, hitia chu, ana neite jong hiuvintin, hiche banga chu eima hung penna insung bang banga hi mihem chu ium got ji tengle chun, hitengle chun, imajon insunga chu akitoh lou tamtah ho hi ana um thei jia, boina thei tamtah hi kikilaidoh thei, ahilouva le kikilamdoh thei ji ahi nahi. Hijeh a tuni nikho a hi, na insung, na penna insung, na hung seiletna insung, houbung sung hintin, khosung veng sung hijongle, hitia chu hin dalha a, mun chom, gam chom, insung chom a hi, gapem lut ding, gacheng lut ding nahi tah jeh a chu, hiche lai mu dinmun a chu, genthei ni, kipa ni, nop ni jong hung tam intin, jinei kiti hi, ajinei sa ho jouse chun ahet soh kei sau ahitan. Hijongle, ajinei nailou ho dinga chu seithei a kahet chu ipi ham tile, kipa ni jong aumin, nop ni jong aumin, da ni jong aumin, imitlhi lon ni jong aumin, ikipa ni jong atamin. Hitobanga chu mihem hinkhoa hi ups and downs ahitai, hinkho kimang ahi jeh a chu, Pakai Pathen angsunga idam uva le, naji ding nangailut tah, naji dinga nadei toh, nikhat tengle Pakai Pathen angsunga, Pakai lhacha ho angsunga kichenna kinte ho nahin man dingu ahin, chutengle chun kitepna jat chom chom jong hin neiuvin atin. Hiche ma banga thi ni chan geiya dinga chu, ipi ham, donpha jing ding, seipha jing ding, kingailuto jing ding, thinan akhen kahsea dinga kilungset ding, kingailuto ding hiche. Tia chu kitepna te ho jat chom chom te ho jong hin nei ding ihiuvin. Hiche toh kilhona chu, hiche ihin nei chai tengu jongle, nupa hinkho ihin man touna hin eiho a isei banga chu kipa ni, nop ni, da ni jong tamtah hi hung kijot pa ji ahin. Hiche teng jongle chun, najipa hi itobang dinmun ana hi henlang hijongle, nangailutna, nadonphatna, naseiphatna, hitia chu hi, kitah tah hinkho nahin man jing ding ahi, ti pa hi, iseidoh nom khat u chu ahin. Mihem tamtah hi ajinei tengle hin, ajipa jong hi hin noise, tia ahilou le, tol toh hin chot beh got jing kiti hi aum nom jin. Hiche tobang vang chu tuni nikho a hi houbung mipi in, tuni a hi, kilom tah le phatah a hilai mun a hi, jana nei tah a nangma keng nei dinga program akigona ilhah bang uva hi, nangma jong houbung mipi nadalhah houbung mipi hintin, chutengle nahung penna nanu le napa jeng jong hi, molpho lou hi, hinkho nahin man ding pa hi, numei a dinga apoimo tah jat khat chu ahin ahi. Hijeh chun mi tamtah ajinei jongle, jineina anei tengule, amajon insunga, hichun anu le apa jum le maimohna tamtah aso jin, ajeh chu amaho chu lungnemna Pathen thu a kibulphut talouva. Hilai hiche tuni nikho a i Pathen thu Genesis a pat a Revelation sung hi phatah a hi, hiche a hi nakibulphu phat na le chun, hiche a tehpi toh, mou kikah a umchan ding dan jong thu ahung kiseiyin, ahilouva le tehpu toh, mou kikah a umchan ding dan, jipa toh eima kikah a umchan ding dan, ima jouse hi kisun soh kei ahin. Hiche Pathen thu hi nakipuisah jinga, Pathen angsunga nakitulut jinga, nunnem tah a hinkho naman pouva le vang chun, nalampi hi Pathen in, thu in eihil bang uva chu lamjang ding, chihoi ding ahi, ti pa hi ahin. Hijeh chun nang jong damsel in natin, Pathen thutep dungjuiya mihem khat le khat kichento kiti hi Pathen deisah jong ahin, mihem a kona cha le nao apuna, chutengle leiset ilo dim ding jong Pathen thutep khat jong chu hi, kichenna hin phut pa Pathen thutep te ho molsona dinga nahung kalsong ding nahi jeh a chu, tuni nikho a Pathen thu isimdohna te ho a kon nalungthim pumpia Pakai jeng tahsan in nangma chihna meimei in kisong hih in. Nasena lamlam a Pakai jeng phongdoh in, chutile nalampi jouse Pathen nasem jangpeh ding ahi, ati banga chu Pathen angsunga kitulut jinga hinkho nahin man jinga, nunnem tah a, haosa tah a um ji jong nakijil a, vaicha tah a um ji jong nakijil a, nunnem tah a namajon insunga hi, hinkho nahin man ding pa hi tuni nikho a kin thempu khat hina kin jong kadeisah pen le katepna nom pen khat chu ahi ti pa hi ahin. Tuhin thu jong tamtah jong hin seida tan kating. Pathen henga vangthumpehna kin kahin man ding ahin, Hung dilsun lang. Mipi ho jouse, nu le pa te ho, Pakai lhacha ho hin tin koi hijongle, tunia ilhahdoh dingu, nungah Grace a dinga hi, cha le nao a ding hin tin, inchen louchen a ding hin tin, ahilou a thil jat chom chom a Pathen phattheibohna, Pathen a kona vang le ham achanna thei dingin taona ilungthim cheh uva hin mang u hitin keima Pakai Pathen henga ogin hung pang kate, ana tao te. Ngailutna le lungsetna dimset hing jing ka Pathen u Pakai, na ngailutna te ho neichan uvin, tuni nikho hin, hiche ka sopinu Grace hi Pakai, nangma in twisih a pat na Pakai Pathen, ahinkho te ho nahin ven toupeh a, insung mi adeh a anu apa in jong Pakai, leiset a het dinga lomte ho, jilsahna te ho ahin nei a Pakai Pathen, tuni chan geiya nangman napui touva Pakai Pathen, hitobanga chu ama jong leiset a sehna te ho hin jil toupeh a, tuni nikho a hi Pakai Pathen, asim asah ding te ho hin chai jou nunga Pakai Pathen, houbung sunga jong kimanchahna tamtah te ho hin nei a, khanglai sung hin tin, Sunday school a jing hin tin, atha le ajung te ho ichan gei ham khat ahin pehdoh jou nunga Pakai Pathen, tuni nikho a hin insung sem ding le Christian insung khat semdoh dinga lunggel ngaitona ahin nei toh kilhon a insung mite ho hin tin, houbung mite ho hin tin, tobang program te ho kagon thei jal uvin Pakai, ama jal in jong namin theng kathangvah na koma kipa thu kasei na ahi. Tuni hin Pakai Pathen, leiset mihem te ho jouse hi, nikhat teng le numei hin tin, pasal hijongle, ji kanei uva Pakai, keiho a kona cha le nao hin tin, ahilouva le inchen louchen nangma nungjui puma Pakai, Christian insung nom kasemdoh diu hi Pakai Pathen, nangman kahinkho uva nangaichat mama jeng khat jong ahin Pakai, nangma thutep te ho guilhunna dinga jong Pakai, tuni nikho a hi, hilai houbung sunga hi Pakai, sopinu Grace jong Pakai Pathen, lhadoh thei ding le Pakai, ama dinga vangthumpeh thei dinga Pakai Pathen, hitobang phat pha neigonpeh jeh uvin namin theng kathangvah na koma kipa thu kasei uvin ahi. Leiset mihem te ho Pakai Pathen, kahin dan te ho kavet teng le, nanga dingin jong imacha kahipouvin. Ka insung te ho jong kavet teng le Pakai, inchen louchenna jong chu kanei thou nauve hijongle Pakai, ka insung kachon dan te ho ahilouva le kahin dan te ho jong Pakai, nanga ding jong san thei tah jong kahi ji pouve. Hijongle Pakai, nangman neingailutna vang tuni chan chan neipui lhung u ahi ti kahet jeh in Pakai, adeh a kasopinu Grace chunga Pakai Pathen, naphatna te ho nangman twisih a akijel a pat na tuni chan geiya Pakai, nalungsetna, nangailutna, nakitahna achunga kilang jinga nakoi thei jeh in namin theng kathangvah na koma kipa thu kasei na ahi. Pakai Pathen, hitichun ama jong keng nei ding ahung hitah jeh in Pakai Pathen, leiset a dinga mihem in kangaichat thupi pen u inchen louchen jong ahi nai. Hijongle Pakai Pathen, nangma thutep dungjuiya numei hin cha le nao hing dinga sem nahin Pakai. Hiche dungjui chun Pakai Pathen, nangman naphattheibohna, nangman lungset tah in kasopinu Grace chunga hin athabeh in hin bung lhakit na Pakai Pathen, nanga kona sana dangka sanga manlu jo Pakai Pathen, cha le nao te ho jong nei thei dingin Pakai, nangman phatthei ding nate ho, hitichun nangman hin boh toupeh ding nakoma kathumpi na ahi. Tuni hin Pakai Pathen, insung mite hon kipana jal in maicham ahin sem uve Pakai. Hiche maicham ahin sempeh jong hi Pakai Pathen, nangman gimnamtui banga neisanpeh uva, adeh a tuni nikho a Pakai, keng nei dinga kalhah u sopinu Grace a dinga hi Pakai Pathen, Amazon insung alhun teng jongle hiche maicham hi Pakai, vang le ham tamtah apohlutna maicham ahi a. Chuteng le Pakai, inchen louchen a jong Pakai, vang le ham tamtah apohlutna ahi a. Neh le chah, sil le chen a jong Pakai, vang le ham tamtah apohlutna maicham hihen tin nakoma kathumpi na ahi. Loupina jouse vang nangma changin lang Pakai Pathen, tuni nikho a nangma angsunga Pakai, keima hatlou tah kahi jing vanga Pakai, kahin thumpina te ho hin, keima kamchang te ho hin amanchah teng le Pakai Pathen, hitia chu ama a dinga phattheibohna jat chom chom achanna thei ahi ti jong neihetsah jeh in namin theng kathangvah na koma kipa thu kasei na ahi. Pakai, nangman hitichun tuni nikho a kahin lhahdoh uva program kahin chai teng u jongle Pakai Pathen, pasalpa insung mite hon hitia chu akholam uva hin pui uvin tin, Pakai, kichenna kin te ho jong hin mang nalai ding ahiuvin Pakai. Hichun kichenna kin ti ho jong Pakai, kilom tah le phatah a achai tokah a semin jong Pakai Pathen nalungsetna, nangailutna umpi jinga. Hitia chu Pakai Pathen program te lolhing tah a manchaisah dingin jong Pakai Pathen naphattheibohna, naumpina, navenbitna kathumpi peh uvin ahi. Pakai inchen louchen ahin sem teng u jongle Pakai Pathen insunga hichun ama toh atehpu kah hintin, ama toh aji kah hintin, a insung mite ho jouse toh Pakai, kingainem tah hinkho man thei a Pakai, nangma a angsunga kitulut jinga, nangma thu a kitulut jinga hinkho ahin man thei a Pakai. Chutile nunnem tah Pakai, a insunga ajipa hintin, a insung mite ho nunnem tah Pakai, hitia thusah lasahna ahilouva le Pakai thusei na hintin ipi hijongle Pakai Pathen nangman hitia chu hin puitoupeh a, nunnem tah hinkho hin mang jing thei dingin jong Pakai, na thuthenga hung kibulphut jing thei dingin jong naphattheibohna, naumpina chan jinga, hitia chun lhonpi jing jing ding nakoma kathumpeh ahi. Na thutheng te ho a kamu uvin Pakai Pathen, adeh in Psalm 121 a Pakai, sun teng jongle nisa nasang kha pontin, jan teng jongle lhava in nasal ponte, nati bangin Pakai Pathen lungset tah in, sun noiya avana hintin, jan noiya avana hijongle, sun hintin Pakai jan hijongle chun nalungsetna, naphattheibohna jui jinga, naumpina, nalhonpina chan jing jing ding nakoma kathumin ahi. Hitia chu Pakai insung ahin semna dinga hin, ajipa toh kilungset kingailu tah a Pakai hinkho ahin man khom jing thei hon a, hitia chu genthei ni, nopsah ni, kipah ni, lhilon ni, kah ni tamtah hung lhung jongle Pakai, hiche nikho teng jongle chun Pakai Pathen, nangma houdan thenga jinei kahi, nangma angsunga pastor khutna kicheng kahi ti jong sumil hon louva, kidon phatho jing thei a, kingailuto jing thei a, kisei phatho jing thei a Pakai, ngailutna kikankhomna dinga chamkim pen ahi nati bang chun Pakai Pathen, Kolosa lekhabua nasei bangin, hiche ngailutna Pakai Pathen, thi chana hung kikankhom jing peh thei hon in jong Pakai Pathen, amani lungsunga nangman muchi banga topi a kingailutna pa hi Pakai, nangman hichun akikah hon a umsah jing jing ding nakoma kathumpeh ahi. Loupina jouse nangma changin Pakai Pathen, tuni nikho a kasopinu Pakai, vanglham achanna ding hintin, leiset a Pakai, neh le chah, sil le chen lampang, inchen louchen na ding hintin, damtheina amuna ding hintin, ahilouva le Pakai, nanga kona phattheibohna laigil kati ho pasal hintin numei hijongle Pakai, achan theina dinga kathumpeh te ho hi Pakai, keima imacha hijongle keima gel sang le hoijo phajo nangman phattheina eibohpeh tan tin, hiche nga hin eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min in kataovin ahi. Keima phat ichan chung hintin, tuhin conduct hun a phat in pekit tang kate. Kipa ume. Pathen thu a tilkhouna le maicham semna lungmon um tah taona eineipeh u Pastor pa Kinthempu chunga kipa thu iphong uvin. Tuhin aban na chalu hitin, Labung Church Choir ho kahin kouve. Lang, tuni, chalai a hung khom mipi jouse, nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, choir ho hung kigol jing laiyin, tu thu themkhat kahin sei ding khanglai ten, tuni kin, ilhahnu nungah Grace chungchang thu kahin sei diu ahin. Thu kahin sei jou phat le ama jong chulai a choir ho lai hung kigolpeh diuvin kahin temin. Grace hi Molnom khanglai ten kasin thei tah khat u ahin. Ama hi keiho lah dia jong khanglai Executive Committee lah a jong General Treasurer ahin. Atoh athamna lang jouse a hin, seisetna ding imacha umpon, ama hi achunga khanglai te kakipah lheh jing uvin. Mabana, phungchanna dinga, Pa Pathen mapuina chang jing hen lang, khanglai te a dinga, kipana, ahilou le maipana hung hi jing tahen. Tua hi lim hung kilah uving katin, lim kakilah chai uleh, choir hon line sah diu chu phat le keiho phat chan chui tante. Vahchoina neitah eisah pi. Church Choir, Church Choir ho chunga kipa thu kamu uvin. Tuhin aban a chat u hitin, houbung te phat kahin pe. Phat pha phat hoi, nadamna eipeh uva Pakai Pathen, avel vel in thangvahna eipeh uvin ahi. Tunia chanu Grace lhahna dinga hung kal ho, soh ho jouse, avel in houbung thakhel in jong ngailutna, ahilouleh welcome, limna kahin nei kit uvin ahi. Molnom ECA houbung a hin 2025 ahi. January lha kipat ahi, kichai nailou ahi. Ahin Pathen lungsetna jal in kipauna khat chu, chanu ji nei ding ho hi man tamtah ngen ahiuve. Tunia nu hi namasa kilhon nu ahi. Ahin man tamtah hijongle in i jing kei a chu hithei lou ahi. I kipana pen chu Pathen thu le la a ji nei ding, ahilouleh kigop ding ti ho lunggel in nei thei a, hiche program i sem thei te ho hi kipa um mong mong e, kipa chu ka sei mong mong hi. Ni akilha in, khat aji nei in, ama bana hi April lang hung hi ding hitan, khat lhah be ding hung ngai ding ahi. Hijongle hiche ho program ho jouse bol thei a ihin koi u, adeh deh in ichate ho ahin, chule anu le apa ho chunga, anu le apa te ho chunga avel vel in kipa thu isei uvin ahi. Pa Lunjahou le Nu Hatkho hi mi mantam ahi lhonin, Molnom a vang hin asot behseh nailou ahin, pension jou a hilai a in le lou hin kisem a hung cheng lhon ahin, kum 6 kum 7 ho hung hi bep nalai ding ahin. Hijongle mi mantam ahi lhon e tina chu amasa umnau, Tuibong langa houbung a jong, houbung member poimo tah, department chom chom a poimo tah toh mun tham mun ana lo lhon ahin. Ahile, hilai a hung lhun lhon jouvin jong, houbung a dingin manchah thei tah, ahilouleh mi poimo tah in adeh deh in apau hi ahung pangin, Mission Vice Chairman jong ahin, area jong Treasurer hi kit nalai in, hiche chun igel chu hiche kum 6 kum 7 kah hin avang pha lhon iti ding ham, insung kitoh vetsahna chu hiche sung kah lele a hi kahet khel lou a le thum lang alhah doh lhon ahitan na. Lunglhaisel in alha jing kei lhonin, lahlut lhon lou vangin kipah tah a alhah lhon hi, amani jong kipah intin, chule chate ho jong lhahdoh thei a, lunggel hin nei thei a jong kipah intin, chuche ho chung chon a chun houbung mi jong akikipah e ti pa chu avel a kahin seidoh nom ahi. Tunia ilhahnu nungah chanu Grace hi jouvin jong iseidoh tauvin, mi mantam khat ahin. Thepna langa jong lekha them ahin, doctor khat ahin. Chuche banin houbung a dinga khanglai in aman thei tah, General Treasurer ti chu akitahsan penpen ho ahin. Hiche ho lah a chu khat ahi, ti pa jong chu kaga sei ve nom ahin. EYD lamkai ahi bana, church choir member ahin. Chubanin Sunday school teacher ahin. Ga gel a hile chun tukum a kilhahdoh teni u January 16 a kilha jong chu hitabang ma chu ahin. Khanglai ho dinga hi ichan ham khat geiya hi amani ahin khelna diu ahi nohphah tho ding ahin. Hijongle aum sung uva chu isei nompi pen chu mi mantam tah, man thei tah, ahilou ahile, phatchompi thei tah, achate ahi, ti pa chu kaga seidoh nom hin tin. Hijeh chun, alhunna ding houbung langa jong hi, ahoubung hi, hoilai ham khat a chun Sinam akitin, hoilai ham khat a chun Kotlenphai kitin, hoilai jo ham, kei jong confuse kachen, ipi hijongle, hoilai chu hijongle, alhunna houbung le insunga dinga mantam tah le phachom tah khat hite inte ti pa chu akinepnau ahi. Hilaiya atoh phat, abol phat ho jouse sima peh thei hilou vang chu, phatchomna tamtah toh ahilou ahile, lolhinna tamtah toh che tei dinga deisah ahin, eima peh thei hijongle Pathen, isempau Pathen henga houbung mipi hon jong alhunna a, mi mantam tah hi a, chuche bana a insung le ahoubung le aji dinga jong hilaiya amantamna pa hi podoh jing ding le lolhing tah a, ahiloule, ipi tam, cha le nao hinlang inchen le louchen hijongle, lolhing tah hinkho aman teina ding hi houbung in kadeisahpi pen u ahi ti pa chu kaga seidoh nom ahi. Program a chun veleu hen, serial number 14 achaina chun kipa thuseina ti hi houbung in kila ji ahin. Molnom houbung in akichepi dan chu, mou lhahna le mou gopna hi houbung kina kila a, inneiten lenna sem jong ule houbung in kipa thusei ding ti chu akigon akichepi ahin, hiche dungjuiya chu kipa thuseina le achaina hi houbung upa khat in ahin man ji ahi. Hiche chun avetsah pa chu houbung in dan thenga ji nei ding le kilha ho hi akigelkhoh in poimo akisan, houbung in lah panlahna thei chan a akilai ti pa chu iga seibe nom u ahin, department chom chom akikithokhom in, tuchan a houbung kithulhuhna chu chate dan thenga ji nei le kilha um ahile department akithokhom in, akhom in 20,000 vel ho hi akisuto thei in, tuchan a kivaihomna dan in, hiche ho jong hi phat cheh dungjuiya review jong bol thei hung hi ding ahin tin, hiche chun asum le pai atam alhom chu thupi hilouvin, houbung pumpi kithokhom a pan kilakhom jia kikipapi ahi ti pa chu, iseidoh lo pen u hin tin, asum le pai hi akipe tan hijongle tunia hi houbung in ilhahdoh diu ahitah jeh in, nute ho in jong thilpha bolna hi nei nalai uvin tin kadin jing lai in, chuban le mission board hin tin, achaina church committee member ahung se le upa ho kiging in, ichanu eihon achaina a, lhahdohna mong mong a thilpha bolna iga nei kit diu ahi ti pa chu kahin seidoh nom ahi. Tun kadin jing lai in kaga sei ma bang in, women department nute ho in abol diu hin bol tau le kipa um inte. Pathen thu le la a kitilkhouna hi jeh a chu Holy Bible, houbung la, la thahbu ti hi kipe kit ji ahi. Abana hung kiging dingin mission board, mission department, department tin hon thilpeh ibol jou teng u jongle lim kilahpi diu ahi. Achaina kiging dingin church committee member aum se le houbung upa ho hung uvin lang, secretary pun ithilpeh diu chu hin choi intin, chu iga peh uva ahile houbung phat chu achaina hung hi ding ahitai. Church committee le houbung upa ho aumsun hung uvo le. Amasan, hitabang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah in um hen lang, Munnom Christian Church minin ahung kikhom mipi ho jouse kalemna salam kahin bol e. Kipa umin tuni hin itunu, ichanu, nungah Grace Manghoineng Chongloi in dan thenga kilhahna kin aneina diuva hin Munnom Christian Church jong tepna le kouna eipeh jal uvin, houbung mipi ho jouse jong kakipah uvin, chea chu houbung mipi thakhel a kahung din ahin. Amasa sei ho a kon jong itobang background ham, itobang ham ti chu ija soh kei tauvin. Vettor thei tah le kipapi um tah, ucha ahiuvin, ucha li ahiuvin, abon uvin Pathen dan thengin akilha thei uvin. Chu hi vetna le anu le apa jong pachatna umin, chule houbung mipi, Munnom ECA ho dingin jong kithangat aume, ti chu kaseidoh nom ahi. Hijeh chun, nungah Grace jong achena a damsel in chen tin, Pathen in aloipa toh akigopna ding nikho ho jong imacha boilou hela phatah a akigop thei hon a, cha le nao henlang, insunga nei le gou hijongle, phattheina ho jouse Pathen in amani dinga apeh ding houbung minin vangthumpina kanei hintin, Munnom Christian Church in kachepi nau, houbung dan dungjuiya tabanga kouna kinei tengle envelope khat pe ding ti hi ahin, hiche kahin pe a le, tunia houbung mina kadinna chan chu tante, kakipah e. Kipa umin, aban lasa lou hitin. Munnom Youth Club kahin kou masangin, kimelhettona hi hung um ding ahin. Kigingsan ana um utin. Program a umlou, item khat le ni ichepi diu ahi jeh in. Kigingsan ana um utin, tun Munnom Youth Club kahin kou e. Amasan tabang phat pha imusah uva, hinna le damna mantam tah eipeh uva, hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chule, nachang sala, tuni nikhoa kin nei dinga kigel lhahna ana nei thei tah jeh in nungah Grace kakipapina kahin sei masan ahi. Phat chomcha, sao thimpi kahin lah maithei, na hetthem diu kahin ngeh masan. Tuni nikhoa hin, ka president pauvin, sei hanang hile, mipi ngainom umtah aseidoh dingin kagingchan, ajeh chu, Molnom a hi kichen kilhahna hoa, Youth Club te phat hi, mipin anga lal pen khat ahi jin, atui achih lai tabang khu ahin. Tukal, ama hi kithepmo sah lou le ama khel a ding ding jong kahung kisemo tu, kahung kimu jou lou diu dinmun in aum jin ahi. Nungah Grace hi hin, leiset chunga gollhang ijat um jongle, gollhang min lal khel khel ana ngah jeh chun phat sot thimpi hi ana ngah khan. Hijeh chun aloi ding pa hi mi vangpha tah ahi ti hi kaseidoh nom kit in ahi. Houbung sung khosunga, vetton umtah, chule, manchah thei tah, nungah khat, khodang a chan jing ding pa hi, Youth Club ten kapohnat pen khat u ahi ti jong hi kaphongdoh nom kit e. Ama hi mi kineosah tah khat ahin. Hijeh chun koima pou hin heu tin akikousah ji pon. Kangpokpi hilou, Kangpi lang pau hile, He Grace tin ana kikou le chu ana dakhol lou maithei ding kagingchan ahi. Kum ni, kum thum masang chun itile ji nanei ding ham tin kana dong jin ahile, Pathen phatsahsah ti hi eina dot jin. Hiche chun avetsah a chu ipi ham itile, Pathen dettah a atahsanna le insung mite le ama taona jal a, tuni nikho hi phat sot thimpi ana taonau ga chu tuni nikho hi guilhung ahi ti hi ahi jeh in, ama jong kipah lheh inte ti chu katahsan in ahi. Ama hi khosunga nungah lah a doctor kanei sun u ahi jeh in, tuchung gal jeh a in le lou dalhah a, Molnom Relief Camp a um ho, damlou hahsatna hoa jong jankim jannoi umlou a, aboi dungjuia hin del jing. Chule lou le ai hijongle nei leu genthei te kithopina ana pe jin, mi khoto them tah ahi ti hi kei toh kana kitho jeh a chu mipi anga tuni nikho hi kahin phondoh ahi. Youth Club a dinga atheisun a panla jing ahi jeh in, Youth Club ten jong ka it mama jing uvin, hijeng jongle hitobanga Youth Club a kimangcha khat in Pathen houdan thenga ji nei dinga ahin gel pa hi keihon jong ka kipapi mama jing uvin ahi. Akeng neina a Pathen in angaichat jousen phatthei boh hen lang, Christian insung nomtah hin semdoh hen ti chu Youth Club ten ka taopi nau hintin, keihon jong ka kipapi nau vetsahna in thil neocha ka pe nom uvin, Youth Club lamkai tohkhompi lamkai hon thil chu hin choi untin, hichu kahin pe diu, kahin pe chai teng uleh lim kahung kilah uva, hichu Youth Club te keiho phat chaina hiding ahitai. Amani jong eihung dingpi uvin tin. Kipa umin, Youth Club a kona thilpha bolna hichan chun ana khongai kit utin. Aban hin ajoi sei ma bang uvin, alou thei lou program a min chung hi hijongle item khat le ni kati chu kan bol ding tai. Amasan mopa anu le apa hung thei em u? Mopa ding anu le apa. Oh, pa me tun insung mi ho hung dinpi u, hung sese. Kipa ume, mipin het nom diu ahin, mun gamla um nei ji uvin na. Kipa ume, topi tavo. Tun mounu, anu le apa khatvei hung dinpi masat hon hanu. Mounu nu le pa. Mipi lang na nga hon tang o. Mipi, kipa ume. Tun insung mi ho, ahung sese, khatvei beh hin hung pi vo. Kipa ume. Mopa ding anu le apa, mounu anu le apa, amaho kihouto jal a, tunia hi mipi ikikhop thei u ahi na. Hichu ihet nom jeh uva isei u hintin. Tuhin aban ana chal kit hiu tin, chanu te phat hin peng kati. Kipa umin. Amasan, pung khat valchan geiya eipuipau Pa Pathen thangvahna kahin pe in, anina a, conduct upa pu in jong, Phat kibichin lheh jongle, kangaichat bang uva phat eipeh jeh uvin, ama chunga jong Pakai minin kipa thu kahin phong uve. Chanute Molnom a hin, chanu mi 11 ka um uvin, ka insung mi hi alhom in, insung mi lhangai a hinkho kaman u ahin. Kipa umtah chu, sopi teni, ka u teni in, kin anei seh le chanu ho ihin geldoh uvin, kakipah uvin, amani chunga jong amasatah in Pakai minin kipa thu kahin sei e. Tuni nikho hin Molnom tolsunga cheng chanu hon kangailutnu, kasopinu, keng nei ding ahitah toh lhonin tuni hin keihon jong achunga thilpha neocha hijongle kahin bol nom uvin, hiche kahin peh diu hi, ponve kahin vepeh diu ahin, nop ni hen lang, genthei ni, hahsat ni hijongle, hiche pon a natai kagah u hi nangin sumil louva, nagenthei ni jongle natai nakigah teh a, insung chule gamsung, inneipu a dinga Pathen henga taona toh thoh a pan nalah jing ding ti hi deisahna a ponve kahin vepeh diu ahi. Nao hung intin, hung vepeh intin. Bible chang khat jong vailhahna kahin nei nom uve. Thuchih bung 14 chang 1na a, numei chingin a inchen akisem phat in, numei ngolin inchen asukeh jon ahi. Tuni in kanaonu hi insung sukeh ahilouva, insung sempha dingin Pakai minin vailhahna kanei uve, damselin che maitan. Kipa umin, tuni program a thah lut kit hiutin, tuhin pute phat kahin pe e. Kipa umin Pathen in phat hoitah eipeh a, tahsa damna eipeh a, katunu nungah Grace Manghoining Chongloi ho dan thenga ji neina ding a lhahdohna kahung jao thei in, jeh in amasan Pathen kathangvah in. Chule tunia hilaiya phat manlu tah hin dalha a, katunu lhadoh a hung ho jouse, lhahna le vangthum pehna hung jao ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, kajana salam kahin pe e. Tunin katunu hi achung ama thusim sei ding hile, a training lai ho tampi um intin, jongle hichun seipong katin. Tunia hiche hou dan thenga katunu Grace Manghoining Chongloi kilhahdoh theina hi, anu le apa, ka u Lunlo, ka u Hatkho Pathen ahet lhon jeh a, amanin chanu li ahin, ali hi abonin District Headquarter a voinu ana kilha in, hilaiya ningkum in, kum masan khat ilhauvin, ningkum in khat ve, Chochoi ahin, tuin Grace ahile, li jen hi houbung dan thenga ana lhahdoh thei u hi, anu le apa, ka u teni Pathen het jeh ahi ti kaga seidoh nomin, amani chunga kipa thu kahin sei e. Tuni ima hatam sei hih ing katin. Katunu hi, ajineina a, amalama tahsa le lhagao a cha le nao tampi hing dingin aputen phatthei kahin boh e. Hichan chu hintin, hichan chun kasei ding ngang kating, api in achaina dingin pon khat in vepeh intin, chuchu hung intin, chuteng le miho bol dan ding keini jong lim ga kila hon in kating. Chuchu keiho phat, pute phat, pute jouse anom ung jongle hung kila thei tin jongle, ahilou, chuchu keiho phat hung chaina hitante. Kipa ume, pute a kona thilpha bolna chan chun ana ngah kit diu tin. Abana hi tunia ihatdoh nu nungah Grace hi houlimna anei ding hin ama in kou uve. Hallelujah. Ka din a hin, ka din sih le hin, Hallelujah ka sap lou le hi, ka hithei poi. Ka sapna jong chu, achaina jong hi maithei tan tin, Pathen ka thangvah in. Hiche lai houbung sunga hin, ka hung lut uva pat a hin, khanglai hihen lang, houbung sung hihen lang, khoto tah in nei welcome uvin, aban teng le hin, hichea, ka khanglai chankhompi ho, veng sung ahin, khosung ahin, chujongle adang dang ahin, khoto tah a hi, kivop khom hi, ka lhangai mama ahin, kikhop khom ho, lasah khom ho, aban teng le hin, social work, ipi pi jong le hin, ka lhangai mama in, ka miss mama in, hijongle tuni nikho a hin, nei hepi a, na mel u ka mu teng le hin, kipana mel ka mu in, hiche jeh chun ka mitlhi jong alongdoh thei poi, ka kipah in. Ka ngailut insung mite ho, ti tange, tahsa le lhagao va. Tuni nikho a hin, ka kin a dinga hin, nei hung oppi uva, vang nei hung thumpi uva, hichea nei hung lhahkhompi u hi, kei a dingin mantam ka sa in, ka kipah in, nangho jal in Pathen ka thangvah e. Sei ding tile hin, sei ding atam in, khosung thu chungchang thu jongle, kimanchahna chungchang thu jongle hin, ka lung alhai sel in kei jong hin, tahsan vanga hin, ka kalsonna hi, munpi khat hi, chulai mun hi, ahung kipatna chulai hi ahi in. Hinkho in vang chu, nam a ding hijongle hin, haimil theilou khop hel a hin, hiche hi tahsan vanga kalsonna munpi khat hi, hiche Molnom khopi ana hi in, hiche aima tin mang tapon tin, hiche chu ipi ham tile nampi taona ahi in, first nampi taona hi, hiche lai a hin tahsan vanga kalsonna hin, houbung sung mi, mipi jouse nei hung backup in, nampi a dinga hin, i ngailut nau le, i kithunun nau hi akilang in, ken jong, hiche khopi hi, Pathen in atundoh ding ahi ti hi, Pathen mina hin ka seidoh ngam ahi. Ka kipah in, tuni nikho a hin, hichan chan a hin, eihin puitu, tahsa a hin, eihin khoukhah, ka nu ahin, ama chunga hin, ka kipana asang in, tahsa le lhagao va hin, hichan chan gei hi, eihin so hi, ka nu jal ka hi in, eihin support tu ka pa ahi in, amani jal a hin, leiset a hin, mit a ka mu, ka Pathen, amani ahi in. Hitabang nu pha, pa pha ka nei hi, Pathen ka thangvah in. Amani hi hon lou leng hin, hiche lai mun a jong hin ding thei pong ka tin, ka hina, tahsa jong hin, lhagao va jong hin, hichan gei a hin, pilhing a eihin so ding, hiche chan gei mu ding jong ka kiging cha poi. Pathen in eipeh ahin, Pathen ka thangvah in. Hiche jong le hin, sei ding atam ahin, ka sei ding vang chu, ha sei tapong ka tin. Mabana dinga jong hin, hiche hi, kina dinga hin lungset tah in, nei vangthumpi nau hi, hiche keu hilou vin, an nei u neh khompi un lang in mun a hin, in koten jong tem nan tin, keima personal tah in jong ka tep ahin, ka loi le ka pai ho, mel ho ka ga mu teng long le hin, tahsa lhagao va hin, family ni ka nei in kei hin, tahsa le lhagao in family ka nei hin. Lhagao va jong hin teacher ka nei in, tahsan jong teacher ka nei in. Hitabang a hin hiche, mentors tau te. Ka mentors hon jong eihung lhahpi uvin tuni hin. Ka insung mite hung lhahpi uvin. Ngailut tah hin, hichea eihung taopi ho. Ahin, taopina hin, tanglou hel a eina toudel jing. khosung mipi ho ahin, mimal a ahin, khosunga hin, taona kiman teng jongle hin, masanga chun ina hetsa ma bang hin, January hin, kin thum aumin, hichea dinga hin, tanglou hila hin, achaina chan pen, nahin toudel jing jiuvin, kakipana sang ahin. Pathen in chan chea din phatthei bohpi tauhen lang. Khosung kadalhah ding kaga gel a hileh, kalung ahel mama jing ahin. Taona mun ho kaga dalhah ding katile, kalung ahel mama jing ahin. Hijongle Pathen in alemgot hintin hiche tabanga khun, gal le tol laitah hijongle, ahinai, kei toh Mary bang chu frontline che ding kiti ahin. Ahi, Pathen aume, Pathen in avantil ten solpeh nante. Kasei lhinglel tamtah jong um intin, hiche, ken jong kalhangaina ahin, tuni nikho ahin vang hi, kamitlhi vang pulpon te katin, ipi ham tile hin, sotna pat a, ana longsa ahitan. Kalunghel mama in, hichea hin, kataona la khat hi. Hiche hi thu cheng aumin taona la hi. Gasei sao taleng hin. Hiche hi, ken kangai Jesu bang jou ponge kati hi. Igamsung hi kadalhah ding kaga gel ahin. Kagel thei poi. Taokhompi ho jong hin, mel kamu le hin, kangailutna hin. Kangailu mama in, ka miss mama in. Hijeh chun, kalunggil a hin, la aumin. Kangai Jesu ken bang jou ponge ti hin. Thu chu la hin, la chu thu hin. Hiche hi, kathusei, kichai teng le hin, kasopi Tracy in hung san tin. Hiche hi, Pathen Lhagao Theng, umpina kiti hi aumin. Khosung vengsung Pathen Lhagao in eiumpina hung gal le tol a hi jing jongle hin. Nama kahoubung mite kangailu in, ka insung kangailu in, kanamsung kangailu in, Pathen hiche chu ngailutna, vetsahna ahi jeh in, hiche la hi, thu chu la ahin, la chu thu ahi, hiche jeh a chu, la umchan dol hi kahin sei ahin, chomcha hijongle hin. Kimanchahna sunga hin, ahi nai, phat sot tah hin, nungah tabang kium nai, jeh a hin, MYC ten jong asei nai, Pathen thu thu ahi katin, Pathen thu thu ahi ding, ken jong complain kanei poi, Pathen thu thu ahi tia chu, Pathen thu thu ahi dinga kahi. Tahsa chihnan jong hi, kisonna kanei poi, Lhagao in jong hin, kanei Jesu bou kakisonna ahin, hiche bou bou hi, kachepi ding hiche bou bou hi kanei uva hin, keiya kona expect jong naha neilou ding, kanei Jesu Lhagao Theng chun, hiche chu eilhonkhompi, eichepi ding hiche chu hi, neina hetpi leu chun hin, katip nom le, ka request nom le, hiche chu kangehna ahi e. Kei phat jong chu, hiche chan chu tan tin kanao, kasopi Tracy in hiche la hin san tin, aban jongle chun program dungjuiya jong chun chelha nan tin, hichu, achaina ding hitan tin, ama jong ahung jing lai ahin, achaina ding ahin, Hallelujah hi, thum vei samkhom u hitin, hiche chu keiya dinga hin, khosunga dinga hin, Hallelujah kasapna, kasap khomna, achaina jong hitan tin, hiche hi, neina melchihpi uvin lang, hiche hi, Lhagao Theng umna hi, hiche hin asam leu theilou kahi poi kati hi, kalung kalhagao pumpia hi kaseina ahi e. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pathen loupina chang tahen. Hello, hello, hello. Ana dinmun la. Tuni ka ut ni, masa mai ni ka hun ken ka tin. La phoh le la thi mama jing a ka ut ni. La phoh hoi tak tak te hi, dei chom te pen kei masa saka. Sumen kipak thu ka gen a. Chule tunin i tum ngai um le ka sa a, pa mai le ka sa a, hile le alou thei lou ei ta. Na pa mai ta lou um um jing a ti leng le, da le hung boi um jel ding a mo. Jika chu, Pathen lungset jal a kithadok thei a va kum le kipakpi um ka sa. La chun play u le. Ka ngai Jesu nang louva, hoiya che ingem? Nanga kona gamla a um thei mong nangem? Nangman chunglang la ngai ding joh a lungngaina nei pen. Ka bel Jesu nang ka la ngai jing e. Nangma kom naiya um jing ka nom. Ka ngai Jesu ei chinga, ei ngailu hepa. Ei vop a Lhagao Theng, ka ngai Jesu. Ken bang jou ponge. O kou kit thei hileng phat hi kihei le ka nom. Leiset kikhel hen lang phat hi kihei jo le kati. Sung bou va um ka nom e. Nang kom naiya um jing ka nom o, ka ngai Lhagao Theng. Nangma kom naiya um jing ka nom. Ka ngai Jesu ei chinga, ei ngailu hepa. Ei vop a Lhagao Theng, ka ngai Jesu. Ken bang jou ponge. O iti san hitam, o iti gil hitam, mihem a ding. Kei a dina lhingset e, kei a dina bul lhingset tai. Nangma kom lhun kal ka ngah lel ngei e. Ka lhan nangma a vachoi na mun a chun. Nangma kom naiya um jing ka nom. Ka ngai Jesu ei chinga, ei ngailu hepa. Ei vop a Lhagao Theng, ka ngai Jesu. Ken bang jou ponge. Pakai toh kimuto ding bou ei nem e. O iti ka ngah lel hitam, Pakai mel mu kal ka ngah lel, chuteng le ka kipana chamkim tante. Ka mitlhi jong ei thehul peh tante. Nangma kom naiya um jing ka nom. Ka ngai Jesu ei chinga, ei ngailu hepa. Ei vop a Lhagao Theng, ka ngai Jesu. Ken bang jou ponge. Pathen loupina chang hen, kakipah. Kipa ume, nungah Grace hi Pathen vahchoi la ngeitah eisahpeh u. Ama jalin Pathen thangvah uvin. Ajole hin ama jong a program dungjuia hi khat um nalai hin na. Tua chu Grace in deilhenna a ahin kou ahi in na. Ama a program tahtah hi va khatvei hi vahchoi la sah ding um nalai ahi ti chu ini kiginpeh diu item uve. Tuhin Joint Gospel Ministry Churachandpur apa tohkhompi ho phat kahin pe e. Joule Grace in lasa dingin ini kigonpeh ngal ule phante. Phat masapen in hitobang kin loupi tah eimusah u Pau Pathen thangvahna sangpen ipeuvin ahi. Nina mipi ho jouse Joint Gospel Ministry ho thakhel in kangailutnau le kajanau salam kahin peuve. Tuni hi nikho sumang ding mong mong a kigo a hung lut hin kahe. Suna phat mang ho hi phat hom tho lou diu ahi kati nom e. Keiho CFC khun ahile jingkah kabol uva office kakilap diu a kibol ji ahi. Chuche hin vai a kibol jouse hi phat tah a nilhum kei a phat a kimang ding tiu ahin. Tu jong hin phat a chai kon ahitan program hi kavet le. Bu jong neh phat hilou lai, ahivang kei jong kei toh na ba gilong kei lou lai. Hichun phat hi nahom tho behseh pou te ti kasei nom e. Jongle sao tah in sei ding kahipon. Amasapen in Joint Gospel te hi Pa Lunjao hi keiho dinga tuletua ka chairman u ahin. Masangin Oipu Suresh ahin, Joint Gospel Ministry kiti hi loi khat gel leu chun houbung hon na igel hil kha diu khat chu. Denomination chom khat, loikhom chom khat, chom beh phutdoh ham tia nagel diu ahi. Hiche nagel uva ahile, nahet hil kha diu ahi. Keiho hi, ka houbung uva, daltah a Pakai na kitoh uva, amavang, lhagao mangthai, Hindu, Muslim, iveng sunga mo hi Pathen eiho mopohna eipeh u ahin, Muslim, Hindu, non-Christian ho, iveng sunga dimset chu hi, khonung le themmo chan diu ho, hephalou hon themmo chan diu ahipon, hiche hon themmo chan diu ahi, hiche ho Pathen thu sei diu ahitai. Akipedoh sese chun. Nang najao thei, koi koi hung jao thei soh kei ahin, member hiche ho momo hi ti umlou, ajao nom nom te ajao a, nang ni ni le nahung jao thei. Jao chu Pathen thu non-Christian ho koma kisei ji ahi. Jao chu, adeh deh hung kipat na hi, itia kipan ham tile. Three bill lai a boi laitah chu hung kipan ahin. Laitah chu, kol ho jouse jong dukan a boi thei talou a, mo mama dukan jouse kikhah laitah ahi. Pam langa hi, hita chu kimo houlim lim a kicha tah um laitah uva hi keihon. Kapui khom uva, Tuibong Government High School a khu kapuilut uva, Pathen thu kaseipeh uva, hita chu kana man uva, in kimang mang ahin. Lunminthang jong chu vei tampi in kimang in DC pau jong. Hita hi Pathen thu in kiseipeh peh ta kimang ahin. Chu chu kahi ve, ti chu kahin sei nom hin tin. Tuni hin, among in jong Pa Lunjao hi, le Nu Hatkho hi. Houbung khat kana hiuvin, Pa Lunjao deh deh hi, keini hi. Aman chairman, houbung mission chairman ana tun, CFC a. Kei secretary kana tun, sot tah kana tu khom lhonin. Ama hi CFC a sumil theilou, mi poimo tah ahin. Ahinla khan, phat chi nung ja hi langa kichondoh hin tin. Tunin, ama hi langkhat a sei a. Posting hi Jiribam lang gamtin gamtang ana posting in. Hitichun gamtin gamtang ana chen ana um in. Hijongle chate phatah in semdoh hi ka u Hatkho hi kapahcha lheh jengin. Apa hi taona, atosatna Pathen thu a kalsonna chungchon a. Ama hin chate hoitah in aboipin. Apilhinsah soh kei in. Tahsa kei lou, lhagao a jong pilhinsah soh kei kavet le, loupi kasah ahi. Mi numan tamtah, vat cha, chang thei mi ahi tin kagel in ahi. Hijeh chun tunin, U Hatkho, aman hi hung teh hon ding ahitan, hung lhasam hon ding ahitan, tuna kasei nom pen chu. Chate ho se hin. Tuna chanu tahpen jong keiho toh kacheng khom lai uvin khulanga chanu Boinu khu. Aloipa houbung treasurer pang nalai in, houbung a manthei tah in apang lhonin. Chate ho sese hin. Ahithei chan nu le pa hung teh hon, hung lhasam hon ding ahitan. Tua pansa nahon. ipi lama nang kithopi thei ding ham. Tunin, na pasal ho hi hung mai thei in ka gingchan. Numei hon pan ahin lah lou ding, pasal ho sese hin, nu le pa teni hi, hahsat neo sa kithopi dinga pan nalah diuvin, ka chapate u si ka temin ahi. Tuni hin, kei jong, kan kilha bou hon jeh chun, Chairman pu toh, Pathen a tongkhom kahi hon jeh chun. Tu jong hin, John Gospel a kan tohkhom kit hon ahile, tahi tongkhom jing kilha lou ahi ta hon kim jeh chun. Achate jong kachate toh mong gel, achate jouse jong eingailu uvin, insung khat toh mong tin kiumin. Tunin jong, hiche kin a hin, loi le pai tamtah jong hung uvin, John Gospel Ministry te ho, hijongle, mi ho chu, keiho hi, marriage bol ho in kou va che a mi akithopi, ahilou le chu va ta ho, ho chu keiho ministry pon, keiho ministry jeh le. Hiche ho tobang hi, ka chairman pa chanu a ja bou hitai kahung jiu ahin. Keiho lah khat tu le tai kache uva, thilpeh neocha kapeh jiu ahi bouvin. Tuni jong ima thupi tah pi dinga hung kahi pouvin. Keiho chu hiche ho toh kithopi ding kahi pouvin. Keiho chu le. Lhagao mangthai umna hoilai ti em tin, lha hi jongle, Pathen thuseina ding pon po a, po a chu. Koi koi in kou va jongle, lhei jal a ta chu kasei jiuva. Mi tamtah jong baptisma chang tan, Muslim ho jong, Bihari ho jong, chule Meitei ho jong. Tun Meitei ho jouse nomang pi tauvin, adang um ta, Meitei ho um tapon. Vangset um tan tu hin, in a mi ho, kani khama thei a lo pho chunga hin, kaha boi kaboi uvin ahi. Hiche lainat um tah ahi kan kote ho. Tuna nang jong khaini naneh mai thei, gua namu mai thei, hiche jong chu amaho toh category khat in kakoi nahi uve. Khamathei na jouse hi category khat nahi uve ti kihet. Kei a neo se kei masa kei kaphai. Amaho khu serious tin gel hi uve, thakhat nahi uve. Thakhat ahi uve tin gel te kati. Jesu khamathei ti hi totally free zone ihi diu ngai. Houbung jong, kholai sung jenga jong, kua kijona, dukan dimset, khamathei kijona dimset, chu jo lou chun sum mu lou tabang ihin lai uve. Jesu khoh lheh jenge. Jesu keiho ministry hi, tulai hi, Meitei ham talou jin, Nepali, Muslim ho, hiti langa ahilou le, Bihari ho koma kaha che uve, adang kache thei tapouve. Chule eimi ho, khamathei a kibol ho chunga kache uve ti chu kahin sei be nom hin tin, tamtah kahin sei ding aumpon. Tuni hin, kachanu jong hi kavet ahile, kasopipa Thangtong chapa toh kicheng ding hung um kit ahile, koi ham tah kei jong kahin gel khoh kei, amaho nahi kit ahile, kidang kasan, kalung among lheh in, kakipah lheh jengin, ka insunga nunglut kit ding dan kamu ahile, kakipah lheh jengin ahi. Ipi jongle tunin, phat hin la sot tapong katin, thil khat peh ding gong katin. Trail nu chun Bible khat kapeh nom uvin Pathen minin hichu Trail nu hin choi hen lang. Keinin kaloi ho jouse thakhel in pe hon in katin. Bon a kikou lele, kisop lele jong kadei pon. Keiho, keini lele pe hon in katin hichu phat chaina hitante. Chule kanu uvin jong achanu thil imacha sei hipon kama kachom man pi pon, saron ring be sum nepe natin jong hin peng kate. Chu keiho phat chaina hitante. Phat isei vah diu tan tile, khat khat ni ni hung kibe in na, ana hethem peh hiu tin. Thanom tah in tou jing u tin, tun abana dingin, classmate Saint Mary High School 2006 batch ho kahin kou e. Amaho hung kichai chai le, vahchoi la isahpeh kit diu in kiginpeh uvin tin. Kipa umin, ti mai ute. Kaloinu dan thinga, hou dan thinga lhadoh thei a um jin na. Kipa vetsahna keiho hin, loi le pai ho, ta dan thinga kilhadoh ahilou le kichenna ho hi, angai dungjuia chu, thilpehna neocha kanei jiuvin. Hichu chu kaloi hon hin choi in tin. Loi hon thilpehna gift chu hin choi le. Pam te. Kaloi hon gift hin choi in tin, chuchu, gift pehdohna hin leu kating. Hichu keiho phat akichaina hinte, kakipah e. Aban le sa lou tin. Vahchoi la eisahpeh kit ding u nungah te sin kou katin, amang kichai chai le insung mite kigong sa nyum lou chun phante. Da um, kasah mama khat jong gen ing katin. Tunia ka u Grace kithakna hi, ging o, atop sa da thong le wa pen ding kati a. Ile Thangneo kha, jan hia chu recording kaga bol e. Ka o nei cheng cheng hung bei mang chai kei a. Tu jingkah chu themkhat hung doh kham ham. Jingkah chu, eina hethem ham ham ula ka u Grace in eina hethem hen la. Chule kong request kit nop khat chu, ka u nu koma kong gen nom khat chu, pasal nei ta le, pasal nei jong le chun, na la phoh hin haisan da in lang, lan phoh jel in lang ken sa jel in katin. Chu kan request ahi a, nang le hung gel khok in la. Tua hi ka u nu la phoh khat, Pakai aphai ti la chu kon sak kit ding ahi a. Jia kasak sung in ama le hung ding kit thei ajeh chu, tuni khel hi ama chunga dinga chu kiti thei zet zet lou ding ahi a. Lungset takin mipi ho kha le natoh kham dei ta a. Nabonun, la sak sung in hung dinsak mai leu pha ni o. Akhut beng thei thei le beng u lan mo. Pathen vang pachat khom e tiu kei cha ui lou in. Pakai lungdei le alunglhai lam amite, Pakai in alunggim a beidon nau alhamon jin ahi. Pakai in amite athutep suiya chonho dingin akitepna, amolso pete jin ahi. Pakai aphai, achaute avou jang natpi jing e. Pakai chu thangvah dia lom, houtak Pathen, beltah Pathen, tah le le chagah te dia, alungset long louva umsah jing Pathen. Kipah ute Pakai umpi nam mite. Ihi jeh uvin. Pakai nangma bolmo kidangdang boldoh pa, Pathen hing jing nahi nanga kon lou, o hetpeh in nanei pon. Achate taona ngailhapeh a, lunggel hetpeh a, alainatpi ho khohsahna jal in, Pakai in anam mite ahutan, Hallelujah. Pakai aphai, achate avou jang natpi jing e. Pakai chu thangvah dia lom, houtak Pathen, beltah Pathen, tah le le chagah te dia, alungset long louva umsah jing Pathen. Kipah ute Pakai umpi nam mite. Ihi jeh uvin. Tai aban tha jeh in, gamsung akhang akhang a mite dia akitepna khohsah jal in, ami vahmang thaite ho koukhom ding le puikhom dingin Pakai kipandoh tai. Ken Pakai kakoudoh tai. Pakai aphai, achate kei ga dia lo. Ho ta Pathen, bel ta Pathen, ta le le cha ga te dia. Alungset lom louva umsah jing Pathen. Kipa u te Pakai umpi nam mite. Hi jeh uvin. Amiten Pakai ole thupeh jacheh uhen. Vannoi in hatchungnung Pathen a loupi jeh hesoh tauhen. Hiche Pakai kouna hi mitin mitangin. Vannoi heta galsat hing jing Pathen. Ahi mong mong e, amiten hesoh tauhen. Pakai apha, achate akou jang natpi jing e. Pakai chu thangvah dia lo. Ho ta Pathen, bel ta Pathen, ta le le cha ga te dia. Alungset long louva umsah jing Pathen. Kipa u te Pakai umpi nam mite. Hi jeh uvin. Leiset a mite lah a chamna kipana um jing jing tahen, mitlhi neipe jong long jing jing tahen. Pakai a kipat toh le koi ham eineh jou ding. Koi ham patep a jou thei ding. Koi ham ama anga ding ngam dinga. Pakai aphai, achate akou jang natpi jing e. Pakai chu thangvah dia lo. Ho ta Pathen, bel ta Pathen, ta le le cha ga te dia. Alungset long louva umsah jing Pathen. Kipa u te Pakai umpi nam mite. Hi jeh uvin. Lalpa loupina chang hen, kipa ke. Mipi ana tou te, kipa mong mong e, nungah Tesi Pathen vahchoi la, avel nina eisahpi jal uvin Pathen thangvah uve. Tuhin aban na cha lou hitin, insung mite phat kahin pe e. Amasapen in, hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chuteng le, tunia hung kalsong agamla hen naiya hijongle, keiho insung ti ding tan tin ngailutna jal a, hiche program hung lolhinsah ho jouse chunga kipana kahin phongin, chule kajana salam kahin bol in ahi. Baby kati uvin, ka history uva ding ti ding tan tin, kapate ho jong chu la ana phuh jong chu kahepon. Chuteng le kei sopi hon jong la aphuh ti jong chu kahepon. Hijongle tu chunga hin, Grace in la jong ahin phuh in la jong aga sah uva ahile, amasatah in chu kagel a le Pathen jong kathangvah in ahi. Chule tunia hiche kin loupi tah ibolna diuva hin, taona ana kinei jin. Ajeh chu tulai boina jat chom chom, tumasanga ho jong ito bang uva chun, chuteng le hilanga, Palin langa kona hung ding ho jong iti daham, chuteng le hilai muna jong iti daham, ti ho hi, ipi ham, gal le tol inei jeh u chun lung op kaina akinei jin. Ahile taona hi mi tamtah in jong ihung neipi uvin. Pastor pa hin, chuteng le department ho jong ahiuvin, in a ahung jiuvin, taona inei khom diu ahi ti chun, hiti chun fellowship ho jong kana nei jiuvin, taona akinei jin. Ahile phat ahung nai phet na hin, kei hi dipdapna kanei jin, van adil a ahi jongle, ipi ti da, hichun ahin go le dai um tahen nang hile, program ho chu igel bang hilou ding ahi ti ho bang jong hi kagel jin. Chuteng le tu masang jep ma chun hiche khosunga jong hin, hiti chun thina ho jong ahung kijom in, ni le thum, January sunga jong hi, hiche khosunga jong hi, ichan gei ham khat chu ana um ahin. Hitabang nikho chu hitahen nang le, tunin hiche program ho hi achelha thei dem, na dem ti ho jong hi akigel jin ahile, Pathen in itaona ho jouse jong eisanpeh uvin, chuteng le Pallel langa hung ho jong boina umlouvin. Aban kitna, hilaiya akichen vang hin service jeh ahin Lamka langa hin kium den tabang khat in akium in. Hijongle, Taphou langa chu khu kinei, chuteng le ihaosapu jong chu i upa hi kitna chu na. Hiche ho bang chu amaho jong hung thei diu ti ho akigel a ahile, thu le la jong ahung nom kit in, tuni hin Taphou langa kon in jong ani ti ho jong ahung thei uvin na. Hiche kin ho hi itaona ho jal a tuni a ibol thei ho hi kagel a ahile, hiche jouse jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin ken jong thu tamtah chu hin sei tapong katin, hiche kin a dinga houbung te in program ihin gonpeh uva, pastor pa aha, kin thempu ding aha, chuteng le taona mang hen lang ima jouse, hichea pang dinga agon ho jong boina ima umlouva, tua chai thei a i um jeh un jong kipa thu avel vel in kasei in ahi. Tuni hin insung mite hon jong kakipana jal uvin, thil neocha cha hi kaga bol nom uvin, hiche chu kahin bol u le, kei phat chaina hin tin, achaina ahi, insunga bepun jong houlimna anei ding ahi jeh chun ken ama phat kahin peh son kit ding ahin. Amasatah in, tuni a kin thempu a eineipeh u pastor pa hi kipa umin, aman jong hiti chun taona ho a jong, in ho jong hung vil uvin, tuni a jong kin loupi tah eibol jeh uvin, ama chunga hin kakipa uvin, hiti ahi chun, ama hi kipa thilpeh neokhat kapeh nom uvin, tia nute hon ahin pehpeh leu kipa uminte. Abanin tunia conduct a eibol, eimanpeh u Upa Pu jong kipa thil neokhat kapeh nom uvin, ama jong kipa tah in hung kilahpeh le kipa uminte. Chule tuhin houbung, ECA Molnom te a jong thil neokhat kapeh nom uvin, hiche kipa tah in hung sanpeh diuvin kahin temin ahi. Abanin Molnom Christian Church. Khatvei ja gihna sa tuni jang thet kan. Chu asum ho chu nang in sim doh. Chi pa hi, chi pa hin chon. Tuchung kin ibol doh na diu hin department tamtah in ama mun cheh a pan ahin lah na jal in, hiche kin hi ibol doh u ahin. Hiti chun, Molnom Youth Club ho, amaho jong hi, kipa umin, tu chunga hin in langa jong program neo khat akigon jeh a chun tarpaulin ho, chuteng le ikhat, adang dang ho, amaho material tamtah ho jong, man bejin eivaisah uvin, chuteng le hilaiya ushers ahin, chuteng le reception in jouse hi, MYC te in pan ala jiuvin, amaho jal a ilolhin u ahi ti hi chun, amaho jong kipa thil neocha khat kapeh nom u hiche, daobom khat hung lahpeh leu kipa um inte. Ateng le tun, Youth Department, EYD, ECM Molnom ho, amaho jong hi pan nasatah la ahi jeh uvin, amaho chunga kipa thusei toh ka um in, hiche daobom khat hi kahin peh diu ahi. EYD. Abanin, Church Square, ECM Molnom. Amaho jong dap laitah a, hiche kin a dinga hi la ajil u ahin, la ngeitah a eisahpeh uvin, program nomtah in eilolhinsah jeh uvin, amaho chunga kipa thu akiseiyin, hiche banin envelope neo khat hi akipeh nom ahi. Amaho hung kigot jing lai uvin, tunia vahchoi la eisahpeh u, Tracy jong, ama jong kipa thilpeh neo khat kapeh nom uvin ahi, ama jong la, kilahpeh leu kipa um inte. Sai ta chu. Hicheng chu kipa thuseina le thilpha neo khat kabol thei sun u. Hichen chu hitan tin, tua hi, taona a amaho jong Pallen langa che diu hin program ho jong lampi jong itobang ham jong akihepon. Hiche alolhin theina ding ahin i taonauva ikop jing diu ahi ti chu kaga seidoh nom hihen lang. Tun, Bepu ken phat hin pe kit tang kate. Moulhanna, golvahna hoa phat achaina lang ahung hi a, bepa ahung kikou phat le kipana thupha ahi. Hia chu mi jouse a dinga kipana thupha, koi tabang akipah lou um a hila ama chu ajat chu um diu ahinte. Ahin, hiche kipana thupha chu kahin sei masang hin, chanu Baby hi kapahcha nom in. Ajeh chu kei le ka u te hi akimoh be kahipouvin. Ucha kahiuvin. Ucha hina jal a hi mun chom chom a kium jongle tia hi ihin lailah uva hiche a hi amaho toh hin. Quarter a um lai uva khatvei alenpen nu kilhahna a kana pangin. Molnom a hin ahung chennau hi kum 6 kum 7 lang tin lamkai hon ahin seiyin. Hijong himai thei ding ahi. Kum 6 kum 7 lah a chu achaina kum 3 sunga hi kum kijom a hi thum kalhah u ahi. Hijeh hin amani jong kapahcha khop sen in chate ho jong kapahcha soh kei in. Hijeh chu nu le pa lunglhaina a, houbung lamkai ho lunglhaina a, lampi ahin holpau hi kapahcha soh kei in. Hiche lai hin Baby hi achaina khi ahitan. Ama hi aneo pen vang ahipoi, hijongle achaina ahi. Queue a hi iti ana din khat aham, a queue a hi ana ding sot deu in ala naoten ana makhal kha u hi. Hichu ahin. Ahinla, ama jong olmo lou helai tah hi ana um a, ipi jeh ham iti a le tu chunga hi hung kiphongdoh ahi. Ama jong hi Pathen ahe in, tuni nikho hin baby a movement le a mood hi kave nai le, mou kilhadang toh kibang kasah behseh louna khat chu. Kijan kale sah, kale pachat ahi. Ama hi, kagel dan a chu hoilang jo ahi dem. Minlal toh akimuto ding anei jeh a hi, kipah a nuinui jeng ahi dem. Ahilou ahile, Pathen a hi kipah a, Pakai Jesu, kangai Jesu ati dungjuia chu kipah tah a hi, hinkho aman ahi dem. Khat penpen vang hinte, nangho hoiche nahisah uvam. Kei vangin, ani ni hinte kati. Hijeh hin, ama hi, tuni nikho a hi, mou kilha, Molnom khosunga, keiho insunga, mou kalhah u, thum lah a hin, ama hi, ani nanu Chocho jong chu front line a kana sol u ahi. Tua ama jong hi front line mama kasol kit diu ahi. Hia hi front line a um ho hin, aban kahin sol be diu vang aum tapoi. Hichun amani kahin sol hon hi, keihon jong nampi a dinga na katoh thei pen u khat jong hung hi intin. Hijeh hin, ama a dinga, akingailut hon inchen, asemna hon khat ahin, insung mite in jong, hiche, amani inchen semna dinga pan kalah nau khat ahin, achaina kheh a, aneo pen hilou hel chu, front line a dinga, insung in jong, Molnom houbung chan gei in jong pan ilah nau e. Hichun, baby jong nachena a, kangai Jesu nati bangin, Jesu min kivop jing jeng in lang. Molnom houbung dalhah jeh a Jesu toh kikhen dehchat dan a, nahin seigot dehdeh ji pa chu nagel khel hintin. Ilanga khu, nagalhun a le langa jong ho Jesu nana umpi jing nalai ding ahi. Hichun vangpha in lang, nangai tah, naloi ding pa toh. Inchen nomtah hin sem hon lang Pathen phattheibohna hung chang hon kati e. Hicheng chu thunep noiya kan mo seisei thu ahin. Kasei ding pentah chu ahile, tuni nikho a hiche kin hi akichai ahile, tu hi kin kichai ding koncha ahitan. Keiho ka ute in hi aga gamla diuvin, kiphat lam khat chu aume. Hihen lang hijongle, khosah tah a kahin tep u chu adang ahipon, ikikhen teng uleh, kenga che thei cheu tin, gari a che thei cheu tin, in muna ankong, ngailut ankong sohkhom sohkei dingin kan tem sohkei uve. Chulanga chun, eima neh thei dol cheh, ipi sa hihen lang nga hijongle, ana um ding ahin. Hiche chu, tuni hiche laiya hung ho jouse hi, an kam heilou hela, nungche umlou ding. Hichu in neiten kadei dan u ahi. Kin thumna ahin, kin ni ahin, hiche lai mun hin catering akibol in. Tuchung hi achaina ahi toh kilhon hin ka ute hin. In mun mong mong a, bol ute ati dungjui uva, in muna kahung kigon u ahin. Lungset tah a, nei hung lhahpeh sohkei ding uva kahin tep u ahi. Houbung lamkai, KCC a hihen lang, ECA lang hijongle, tale akah lah adang hijongle, amaho a dingin jong arrangement chom diu, athupi behseh chu ahi chom pon hijongle, dinmun a neiho tobang lomin, houbung lamkai ho hi akibol nom pon, jana vetsahna in amaho hi toumun a nehna diu khat jong kigong ahi ti toh kahin sei be ahin, kasei hichan chun ngang katin, avelin kahin tem kit uve, lungset tah a ibonchauva kitolto dinga kahin tep ahi. Pathen mapuina ichang uvin, i program te ho phat bula pet phat chei sen geiya maipui Pau Pathen thangvahna peutin, chutoh lhonin, tuni kin gona connect hina a, seikhel, bolkhel, hetkhel aum a le, kingaidam ute, ti ngaidam kahin thum hinte. Tuna bana, kipa thuseina le phat cheina, houlimna, kikhendoh theina, Upa Jangpao kahin kou e. Mipi ibonchan na ding ute, phat cheina jong ahitan. Pathen janan kun soh kei ute, kakipah uve, ka Pa Theng, phat chesa a, chanu Grace, ji neina dinga, insung mite le na houbung miten, tohgon, kana gon ho, aphat le mun tah neipui lhung uva. Tunia sopi, u le nao, heng le kom, gol le pai tamtah toh, houbung mite toh, hiche program hi phatecha boilou hela, neimanchaisah tah jeh uvin kakipah uvin, Hallelujah tin namin loupi kahin thangvah nahi. Chanu Grace jong damna pen lang, thahatna pen lang, hansatna pen lang, thohhatna le ngailutna in vaikon pen lang, alhasam kom jongle panpitu ding pen lang, minu lhingset hung hi dingin jong nakoma kataopi ahi. Ka Pa Theng, tun program ho phatecha chai thei a neikoi kipa thu seiya, kakikhendoh nung u jongle, insung miten kipana jalin ankong asem uvin, hiche kaneh diu ankong jong katahsa uva dinga damtheina, kilungsetna, kingailutna, thisan le phe le vovo a pan theina dingin, kaneh diu ankong ho jong nakhut a kahin lhandoh in ahi. Phat ho jouse nang loupina dinga phatecha neichaisah u kipa thu seiya, maban hinkho a dinga nalhacha pon, chanu Grace a dinga ataopina ho le availhahna ho jouse ahinkho a dinga phatthei channa le lungmong le lhamong a hinkho aman theina ding phatthei neibohpi tauvin tia, hijeh a chun namin loupi thangvah a ka Pakai Christa mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Pakai lungdei le alungdei lam a mite, Pakai in alunggim a beidonna alhamon jin ahi. Pakai in amite athutep juiya, Pakai in anam mite ahuhdan, Hallelujah. Pakai a, achate avohsah jing e. Pakai chu thangvah ding. Houna Pathen bel. Lamkai akipandoh tai aban tha jeh in. Gamsung akhang akhang a mite dia akitepna khosa jal in. Ami vahmang thaite ho kou khom ding le. Puikhom dingin Pakai kipandoh tai. Ken Pakai kakoudoh tai. Pakai apha. Achate akou jang nan pi jing e. Pakai chu thangvah dia lo. Houtak Pathen, beltak Pathen, tah le le chate dia. Alungset lom louva umsah jing Pathen. Kipah ute Pakai umpi nam mite. Ihi jeh uvin. Na on ta. Le. Kipa umin, tuni nikho in, Pathen lungset in, kin tampi ichai nung hin, tu hin, houbung program jong kichai hin, in mun a Sabbath inkong um dingin, ikisuto uvin, tutua Sabbath inkong a dinga, hung kisuto hi, Pa Lunzahau insunga mi upa lamkai, Bepa Simeon le tucha tubu lamkam icheng he in. Tale Pu Thangtong insunga dinga Thangzale upa len ama hi pi. Tale Robert a insung mi, tale Pausei tubu icheng hi ikisuto uvin na. Mi upa. Mi upa. Puiten. Robert. Robert mi upa. Robert mi upa hi. Cheng hi ikisuto uvin tua hi, janlhah a nahinkho man thu chu tua hi, insung mi kihouna pa chu kahin sei ding ahi. Keiho in nei lang hi, Chongluite, Pu Chongluite, Silsei te kahi uve. Hiche chun, Silsei a ding hin nanghon dangka 70,000 toh, achoma 1000 toh. Tale, bel khapu toh, hiba lutum laisui hicheng hi nanpo uve. Hicheng hi insung mi akikihouvin, hiti hin nakitompi uve. Akhatna, manlamkai silpi dingin dangka 50,000 akila in chu sil khat ahi. Ameikhai dingin dangka 1000 achoma napuipau hi nakisilpi uvin, sil ni ahitai. Tale silbul dingin dangka 20,000 hi silbul thum dingin kasanpi uve. Achutia le sil nga ahitai. Hiche chun, aumna lai hi sil ni aume. Hiche hi pu le pa seidungjuiyin sil khat hi ahile damlou sil hiding ahitai. Khat hi ahile khonung le idam uva inaote ni, Grace Manghoinin le Hemminlu, Hemminlu. Amani adam hona, cha le nao ahin hin thei hona ahi. Hiche lang le chun, hiche langa chu khatvei chu hitabang hi ibol kit uva, hiche a chu, keihon jong kachanu uva dinga, nulam chop kabolpeh diu ahi. Mi phung achang mong mong ahitai ti confirm na a. San ni tha lang, ani na lang le chu. Hiche chu hung kibol ding ahi. Hiche chu ahin, achutia ahile, nakhumdoh u hi sil nga in aumin, nakhum nailou hi sil ni ahi, agom a hi sagi ahi. Atah le hi in nakhum uvin kipa um in. Tah le bel kha konan soi pau hi dah in kasim tauve. Tutom lai sui toh, hichu toh. Hicheng chu tuni nikho a ahin, tuhin pu le pa sei dungjuiyin, chonna dungjuiyin, sathin, salung lhena atiu chu hung hi ding ahi. Hiche hi sil khat, sil ni, sil thum, sil li, sil nga, neipa koma koi u te. Hiche nahin khum doh u keiho neh ding. Na. Hiche hile nahin khum nailou. Bepa. Bepa la u. Nahin khum nailou. Hichu ahin. Hichu nangho nana kimelchih ding uva kahin peh u nahin na. Practical a ibol u ahi chu. Ibol chu akin chu kichai a le naneh thei u ahi. Akhoh poi o. In khal khal ngai hi. Hichu hi intin, tah chu sei ding chan isei chai uvin, tuhin, bu hi an hi, themkhat alum hiu hiu pet in, ne pan tau. Oh, eima chi in tau na, kiman tau te, oh. Nale. Sound te. Sa, iti manchah diu ahin, sot lou ding ahi. Hichu, Pathen lungset in kinpi tunin chai uvin, bu jong ine chai tauvin. Tua hi, amun ngai lah dunga, chia lhung pai ding hileu chun tua hi vailhahna kin chu che ding ahi. Ahinla, hiche chu hilou diu ahi jeh chun, jingkah lang ho le khun, hiche chu achaina keipa chu akigong in, hiche chu adang jong aum pon, sahap le taona bou ahitai, jingkah la ding. Tua hi ahile, kachanu kakanpeh ding themthem ho chu, hilai a hi hung kiluidoh ahin, hiche ho hi, hiche ho hi pehdohna hung um ding ahi. Ipi le, ikipat thei ding uvin, Pu Lampau in taona phat patna eineipi u hen lang, achaina hi Reverend Thangleikap Mama, nangin phat patna le phat chaina dingin ana kigong hon chun kipa um inte. Tuhin phat patna taona akiman chai le, tucha lang hon akiman uva le chan ahin hom thei u ahitan. Tah le hiche sei ding bol ding chengse jong hi hung che lha paipai ding ahitai. Le, insung kin neocha bol diu ahin, sa ding hin keiman taona hin nei inge kati. Ka Pa Pathen, vansang pena cheng ka Pathen, ka kipah uve. Nalungsetna noija, Pakai, kahung kimanchah nau houin a, na in thenga kahin chai jun, chubana jong Pakai, neh le don ngailutna ankong ho jong kahin jong khom un, chu jouse kichai nunga jong, insunga Pakai, custom dungjuiya natoh ding themkhat um jeh in, moulangte toh, keiho insung mite kahung toukhom un, ngailut sopi ho toh. Hiche kin a hin Pakai, aban bana hung chal ding kahi jeh u hin, alamkai ding ho, amopo ding ho jouse nangman dinpi inlang, hiche kathilbol u hi keiho sunga kingailutna ahi a, chuteng le nangma lama, nangma loupina ahidoh theina dingin, kathilbol ho jouse u hi nangman neihetpi un tia, napanpi ngaiya, eihuhhingpu ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Tun, amasapen in, nilak. Mite lang na kiusa hota. Koi ha? Mite lang a phat man. Ready ni hota. Ha? Oh. Tun anite phat kan ti. Miten, kun ve, na, an nei, pam, tute lang, tute le gamkon lang sunga thil phabolna themkhat hi in nei langin ka nei nom uvin, tute chu in nei nu in phat chu kum le le pam. Bol lou di ka ti chu. Hello. Ka kipah e, tuni kho a. Pathen in alungsetna uva, achaina ho lou thei a, program i hon jeh in ka kipah e. Thil hi langkhat seh le ima ahipoi e. Thil chu ima ahipoi ti jong le tuni kho a, mi angailut jong ho le, kibana insung lama jong. Neocha cha kahin gong uvin, ngailut vetsahna ahipoi, ahibouvin ahi e. Hijongle, ahin bol ho kham kham hi, kipah tah a neisanpeh ding kahin tem masa ahi e. Tun, in nei, oh, anu Neng le anu Vah, Benu le in nei, le dingdoh lhon in lang. Apa Tongthang, in dingdoh peh u he o. Thangtong. Ngaidam, kimu gei a kisei khel hi. Kahung nervous dan ahi e. Na chu. Nang kahin kou phat na chu kahung nervous ve tau. Abana Apalen Thangpao. Apa, abana Thangzalel. Apa Thangzalel mamo. Hung ding ka o. Aham po o. Economic size, kei jong ka he nang kei nei, kei jong ka he. Mi le noi sum tam lu ni chu. Na i ho hi na. Kisilna jong tui le sa wan sep ve. Apa neo Thangpao. Apa neo Thongkholet. Hung ding pai pai han. Oh, apa. Ale, abana anite, chuchu ko ya. Asopi naopa Thanggoulen. Thonggoulen. Na, di ta. Thonggoulen. Letminlen. Henge. Chila chu kikoi dan na. Letminlen, anao. Letmin. Oh, Letminthang jo na. Oh, ahile, anaote ni, anao Jangminhao. Na hon nei pe kho la kei su khe lam kai ta he. Ai jong la mi a di po la kho he na. Jangmin le, Jangminhao. Wait, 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 wait. Bana, ani, oh, ta, ani, ita, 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 ita. Robert, mi upa Robert. Pasal a ka pat dan u ahem. Bepa, Bepa Limkhogin. Limkhogin, Limkhogin. Be, chi cham ni pi ko. Tucha Pausei. Ahi po, ama chu, om chom chom. Tucha Pausei. Anite Tinkim Khamtang. Numei ho a vang hi ngailutna kibang a ya, numei ho ang kibang ta a, i ka tam Khamtang kai bol u he. Hoi le hoi lou la kipah ta nin la pi di u he. Nite Tinkim, abana Tinnu, Tinhat. Ai, ti chen pe jeng kana. Numei ho. Apenpi ho, Vahneiching, Vahneiling, Ningpi. Na thum nung doh jeng un o. Vahneiling, Ningpi. Benu Ningja. Benu Ningja. Tubul Tinkhoning, Tubul Tinkhoning. Chule Tinhoilam. Kin hoilang, kin hoilang. Cheng chu ahi e. Tua inneinun achainan sei chu kimel chih chih u ti. Achang lou sese. Akileipi ti lan bol dam. Ni nga nga jeng. An bol le mamo pu. Bepan ne kimel chu naopui lang le, tuna sang sei sim na san lou diu. Sang nai lou, sei lou san ding. Pau min, jo kham kham a, thilpha an bol u. Ji chu hin. Abana ding hi ahile. Thil kan ding ho hi, amasapen in customers hi in ludoh pin. Ko ha. Nang in. Asunga um sese jong chu hin vetsah u. Ha? Ang sa pu chu jinga di ta chu. Che tua sum kan sil kan sese kong vo na. Bank sunga um chu ipi pi ham hin vetsah tang. Cheng hi, u le pa ngaina a hung kibol chu ahi in. Hicheng bana hin, athil a hi, hilai a tutu a umlou, ahivanga phondoh dinga kidei aum. A u Boinu hin almirah khat apeh nom, ahivanga chu apohna ding ahahsat jeh a chu pe nailou. Ahile, iti tia sei u ham, transfer ho jong bol lou ding ahi. Hijeh a chu iti ham, itui ni ham ban hung phat u le, transfer hi hen lang iti hi jong chinang le chu, ipi thei hinte. Hichu, iphondoh uva, ihetsah cheh diuvin aphai. Tia ahin sei dungjui uva chu. Hichu ahin, akhatna chu, a u Boinu almirah hin, anao Gigi in fridge khat ahin. Anao Choihoi in washing machine khat. Hicheng thum hi, nalungthim uva nakipoh diu. Asum a transfer jong hithei nailou diu. Ahijeh a chu. Tuchung kit na dinga hi, top thei. Tuchung kit na nakipoh vang le aval napoh diu ahi. Napoh lou diu ahi phot jeh a chu. Ta, alternative jong chu kigong thei nailou. Hijeh a chu, itui ni a nahung lang u le, transfer hihen lang cash jong le lang chu, hithei tante, atiu ahi. Te hi, hiti ding chun, ana melchih uvin lang. Tua hi, thil themthem ho hi aumin. Bank nam tucha number 1 hi akichai tan, anina sum kan bel jong kichai tan, mokham ponve 15. Nang vetsah diu ham. Aban le tuibel ni. Tuibel ni. Bright bucket ni. Blanket ni. Gift wrap sagi. Abana basket khat. Hichen chu ahi. Athil hi. Hichen chu ahi pangin. Aloupi pen hi ahile. Achanu kan peh ve. Hia chu tuni nikho a mipi tampi houin a kikhom a. Hilai a, en neo mi tampi kikhom a. Pakai Jesun, akhon ni geiya pangdet pa bou chu tu hi ngam. Tuna hi, mopu dia hung sese hi. Akhon ni geiya pangdet nahi jeh uva, mo na kipu. Hichu ahi. Koi tabang tu hin phat akichai atan. Mo pui ding te langa kona koi tabang kipa thusei nom ahen lang khat to, ni to aum ahile. Phat nan pe ving ting aum lou jongle, na kipe la. Ahile, kipa min, i kitoh nau jong, kilungset jal ahin, apha in, ka kipah in. Tu chunga, in a pat a kahung kalson nauva Lamka ti kah a jong Pathen phuidamna ka chan uva. Chule, pu ten jong jana nei tah a, lupna touna hen a nehna chana jong le nei hunpi uva. Achung chuna jong, thil keu hihen lang ponsil jong le, michang cheh a, neipe jal uvin ka kipah uvin, pute chunga kipa thu kahin phong in ahi. Tonna khat sei tadi le hen. Hijeh a be pan, umlou lou an ban sei lha chu kei ngaito le, atah ding mong mong ahi a le, affidavit a soi bol u te kati e. Achuti lou le, keiho langa ho, lamkang ho khat in, mi hiti kilha ani hin, lekha neo khat ahin, Selkonong sana punama atin hichu description a pelut in. Kum khat kum ni ahi phat in. Ka u Selkonong nang na eigi potpangda lupa, sana punama haibadu. Hujiu phauda sana pundi yorakte ne da. Che du pairibra da. Hoi. Che du tum paio mang hang kanu da. Ai chi tabang langa jong kileng lha rep ta ka dip cha a. Affidavit a soi vo le lungmong ai da. Ka sei vo thu he. Hiti ho jouse chu nu u te ta ka sei thu hin ka kipah mama jing uvin. Ta jong jinga dama ka kipatdoh uva dama in ka lhun thei ni riuva pute taona, vaikun taona ka ngaicha uvin. Thilpeh ho neipeh jou uva thilpeh bou um ding kati le, akipah lou ka bah ding jeh a chu. Hoiya, liu lou pa chu kahung dingdoh vang ve kit a, ka sei nom ho chu kan sei hin tin. Min a i sei khel um jong le kingaidam u te tuna pen in. Chule i sei kha ho jouse, eiho changa dingin Pathen in phatthei boh piu hen ka kipah e. Ka sei dam nang. Microphone ni kei ni thu. Pa min. Affidavit na ti jong le. All in ngaito. Athu chu ana mel chi jing in lang kinepna na nei ding vai. Hiche kinepna chun na jum so lou. Kinep lai sia, tina hi, achai ti um lou kinepna. Ahile, to pele to jong leu hen, kipa min, iphat jouseu hi, ichai u, tabang ahi ta. Jinga, nai kimanchah di dan u hi, ahechen khat in, nahung kihil to diu ham. Kei helou pan kahin mo sei sei lang kasei kit lou dem. Jinga na kipatdoh ding dan u, mo nungjui ding jong, insung mi themkhat um ding, nangho jong. Na kilhon nom diu ahin na. Pung hijat le hilai hi tiu te ti khat chu, hin sei leu chun. Chu na sei chai teng ule taona mang ding pa, phat chai in taona in lah ti leu kipa um. Jinga vaikun ding ahin, insung mite hon iku khat hi anite ho chang dingin kagong uvin. Chule ken punte, atute le mi hichang ahi iti uva jongle, jachat louvin sei u tivin na. Chule khat hi mounu jui ho dingin kakhen uvin. Mounu le sakhinu le khat le ni mi thum tobang ding chun kal khat kahin gong uvin. Kal khat khu le kei touna re ta. Chule iku ni khu le moupui ho sese touna ding hin. Gari hi li nga tobang, gup tobang ding ahi na. Ahivang neocha cha ahi. Ajeh chu lampi hi nom jeng jong lou behseh ahi jeh hin na. A condition hoi dom dom kiveng le ahung kichoi hin, ahung kipui hin. Hiche a chun, vaikun na ding hile, mipi kitan bazar koma kijeh chun, pung 8 kiti le, pung 9 langa kisuhto diu hin na. Hijeh chun pung 9 kel val a kavaikun u jongle, keiho jong, khulanga akimat lhun lai chan in apha in, hijeh chun mounu ji ding hihen lang, anite ho hihen lang koi jongle, pung 8 le hilai kisuhto tin, en neo tin, thilpeh ti chu peh dinga lom ho le taona mang leu hen, pung 9 in doi thotho kit ding ahi chun, jinga palen lang che ding jouse chu hung kimagut uvin lang. Ahithei ahile, gari chu jong chu pha ding hinam ti jong chu vet thei sahna chu ikimasu kim diu kadei e. Hichun tun mun chom mun chom a kihung kon hon jong, nagi nauva kona pung 8 masanga lai lhun teitei ding ti chu hintin. Chule jingkah hi pute in hijongle, ahung konte hon en neh ding ti uva le, eimu an kihon ding tobang khat ahi tan na. Tucha ho, tucha Pausei lamkaina in, Pausei hin, Khukhup hin, chule koi koi ham. Hiche laiya in lhima jong mi khat le ni na jao diu jong. Hiche toh chun na kitho uva ahithei chan a, pung 8 a chu neh teitei dingin gol le chun u. Pung 9 in phah thotho ding ahi ti hi kasei doh inte, kakipah e. Asopi hon phat ahin thum e. Asopi numei ho. Koi ho ha. Chichin. Kipa umin, hitabang phat pha eipeuva Pathen kahin thangvah in, keiho a, tucha ho in kahin seinom u chu ahile, jing nikho teng le agam konte hin akalson diu ahitah jeh in, keihon jong kasuhboi nom pouvin, hijeh chun, hiche kin akichai teng le tucha ho toh, bepa chu ga kimuto te ti chu kahin seinom u ahi, chan chu chan chu. Kisuboi sese louva kilhatdoh ding ti mai. Hiche chu, chin a dinga chu, tua phat hin hung mang nu toh, bepa na kimuto hon ahi. Na lo lo na kilo hon dei. Ajole, nangni na kimu hon a solution achaina na boldoh hon lou ahile, suboi a na um tei diu e. Ahile, hichan chu hitan tin, taona mang ding pa kan kou e. Bible in, nabol jouse chu ngailutna a kibol hihen, eiga tipeh uvin. Janhi lha i program a konin laiya insung mipa, mi upa jong hi ipau hin asunop lheh jeng, kaga ngaichom lheh jeng e na. Ama thakhat cha hi um hile tu jong hi program hi kidai deh hi. Nang kati bou ve. Pathen phattheina boh na, na damsot in lang. Khatvei nom in kimuto nate. Ijo a last a, i langa, insung langa hung kon ho vang chu ipam. Belmang kimu nu sanga chu ipam, kinu lou sanga chu ipam khat lampi chom khat jong gel got na mai thei. Kichat behseh ti sa hi lou e ta. Keiho hi asa da um kasa ji chu mo kipui ding jal ka um nom ji lou chu ipi kinu ji u ham na. Ya che. Chi sanga vang chu phalang langa nung kihou lha u chu pha di dan che. Themkhat. Green signal kaga pe e bo tulai pa na. Ijou, nahoi thei u, hija, belmang kinu leu chun hoilou soh ding ahi, ijou va chu. Bepu in aphalang langa, chapang ho, nute ho hin thuphon chu nana gel khoh ten ngai ve ta. Pathen in ataona mang u hite. Hingjing kou lai ka Pathen, kakipah uve. Jan hi pung 1 le makhai donin, kasopite ho program lentah hite program ding jeh in, damsel in ahung vailhung uvin, tuni dan chan geiyin, program lentah tah ho aneo hinlang, kipah tah a chaiya, nuikhom a, kingailutna thucheng ho khat le khat kijahto sah thei a, kaum jal un nakom kipa thu kasei uvin ahi. Mihing hina jeh in Pakai, seikhel, seival, tohkhel jong um thei intin, hiche chu um tah jongle, khat le khat kingaidam to thei dingin nangin nei umpi uvin tin hihen kataovin ahi. Pakai, tun hung kikhen doh ung katin, mabana program khohtah lentah kanei nalai uvin. Hijeh chun mabana jong nangin nei umpi uvin lang, tujan, jan khovah kei nei umpi uvin, jinga lunggel ngaitona program kaga gon ho jong hi, keiho gon sanga phajo a chelha thei dingin, nangin keiho jouse hitah tam ni selna ho nei pe uvin lang, keiho chunga hung lhung thei boina, dammo theina, lunggel hahsatna katoh thei ho lah a kona nei chomkhen uvin lang, maban program ho achaina chan gei nangma min loupi domsang thei dingin, nakoma kipa thu sei thei dingin nangin nei umpi uvin tin hihen kataovin ahi. Ijakai nangma thu thu ijo hin ti ho jouse chu, tuni dan chan geiya ama nei puinau le nei umpina jal uva kipa thu sei pumin, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao u ahi. Amen. Na loupi tama. Ka thei he, ipi lo ding go lo ham. Hello. Min na nga di khat an hol mai thei tu thi be nan ta. Ho ni loi tong. Hong sun sun chu. Nidanga chu hile, apha jong anai. Mou nei kiti hi kiboi chu na, hepa. Kiboi, kisesa man lou chu na. Pi ni jong kimen lou. Hello. Kiboi sa man lou chu na. Kimo, kati. Tuni kho hi, imacha kichoi talou chu na. Ajeh chu, jinga kho. Matah na che di phat nauva chu. Makeup na bol le vang. Na mou lom ni le, na hoi man lou di ta chu na. Na mol man di phat na chu tuni kho hi makeup jong na kibol da in tin. Tu chapu jong. Na toh na ding toh ahile. Jinga na pot sem na ding toh ahile na. Chia chu tuni kho hi. Jing le pung ijat na na che gon uva. Sei o. Jing le 12 lang hui na ta. Ta be nong. 12 lang khong tin. 11 dor khong kiskim de. 12 ka pe o, hung na ding u chu ni kin u. Tua keiho hin na. Akhang toh kitoh a chon di kati u ta chu. Ahui nun ta dungjui a chu. Hiti te jong chu akhang toh kitoh a chon di kati u ahite. Achi jeh a chu na. Matah na che nom di chu kahet. Na kama na sei vang a chu matah jingkah matah che di na nop jeh a chu. Ijou khat le jingkah le na mounu chu hol mo le chun na changsa na che thei kit lou ding. Jeh a chu na suboi da uvin katin tuna lha hi pi ka lunggel lam a nu lam ho hi. Nu lam ho hi iti kisun hung lhai ji ham hung sei o. Ipi kasei di tamo. WhatsApp a chun hiche hi thadou te nai, keiho kolanga. Kolanga, kei hi ai ti bol tauve. Keiho lo kei hi kan kei ni ri. Akam hi na mo yo kha le mo. Achi jeh a chu na. Minute 10 la a. Zo kha le ni ke ho na. Na hoi nom bo. Chapa lo. Na hoi nom bo. Na i lunggel na ne a. Na hoi nom tho va. Tu chate chu, vannoi leiset a, alenpen numei ho sese. Achuti ahile, Biam, tu chapu hi, i makeup a kibol man lou chu, gen a gen thei na, gen a gen le, tu chapu hi, a sa chu. Kisil jong kisil man lou, kichei man lou. Phai ni le, mo na lop ding, chi phat chu le. Pung thena hoi na, na umna dinga, na tohna dinga. Ka nupi di ta. Phai ni ta ka pi la lo ta su la le. Bia. Dangka 2000 chung lang de he, chiang lai ka hi le. Nang ha lung jao lai de. Ai, ta hi. Na lunggel na, na su kule tau chu na. Pata chu na. Phanai lou, phanai lou, phanai lou. Phanai mi ta yong la pata chu na. Ai, chu chu ai le. Hita ni bol, ni bol si lo ke ba. Nei pi no ba lo se ba chu. Na ki me ka man lo de chu tu lai min mo lo ma. Mo lo na le na mo mo sa i za su ma nga ki chei ham. Nang dong chu. Tu la mo ka hung chei chu. Chei na man. In na hung khan le. Na ki chei man lo. Mana sa lo ta chu na. Khat na kilhado jou lou tai mo. Bul, bul, bul la, bul, bul la. Ale, aphal mo le, na phalang ba, ka bol jong, koima na mu lou nalai mai thei chu me. Amu chu ka mu lou pi na chu ke. Hiti ve sa bol de na hi. Ai, ai. Na mo nu nu lam hon ni ka ve. Na hoi ka di ba. Na mo lou ni le, sei lou ni ka. Ji sa le ke mo lou na jong yau teng. Ita hi in lampi ding hi. Achi jia chu, ilang a khun che le chung, koima chan makeup jong na hung bol lou di jia chu. Achi a chu hilai a, na mo nu nu lam ho hin, na hoi che na di na chu hung bol lou. O, ni la. Ni la. Ita, kei min hitai bol a. Nang chu lama kisia ja sa ni mo. Kisia ngam nalai. Kita pei ni pa ni. Benu to tu chanu chu ko ko be o. Benu le tu chanu chu. Ato na di hung la wo. Ngo wo. Ngan sen, ngan sen hanun kinu sa tau te. Microphone khat choi sah vo. Heo. Microphone khat choi sah vo. Pam langa hon a choi he. Ai, cheng khat cheng ni chang le ka het doh tang ni. Cheng nga sa ung chi ta lo. Ai, the chu pang hoi sol ta, koima cha cheng nga the lo. Yo, langa cheng ngan thil tam ta ta. Makeup man cha. Makeup man tulai tam hi chu. Benu long. Benu. Pi kho re, be pa na me dong ta chu me pi kho re. Be pa le tu chu pa. Aphate, aphate. Numei ho men hi na. Pe do gang lo le, aban. Tu ti mo. Acha le tu. Ni bong ni su si ma sang wa ni ki. Kilhat ro ta, kilhat ro ta. Kilhat ta vinge. Hoi sel a tua hi. Hoi sel ni ta. Dinga bara ka ni lo le kenga ka chi di. Hichi hi ama ka het na. Hita, hita. Jong le, jong le kichai ta. Choi ta, choi ta. Choi ta, choi ta. Na le tha lo le. Hichi keima kihet na a pha ta. Ahi poi, ama het na ko hi na tua hi. Ka ba na lai. Sang ka ba na lai. Ka ba na lai. Cha chang ko ni het ta. Kan ku te hon na idiam khan. Makeup man sang khat. Sang khat. Sang ni. Makeup, ka makeup hon a chi ta chi na. Chi ka mong nu ka het na he. Ai, hin kham mai. Hi ta makeup i bol le. Vei khat chang hi to bom pau lom ki.